Un felis mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos kere desea bo un dushi mainta. Awe nos ta dia 7. Awe nos ta dia 7. Esei dia nan ta pasa bai sin lihe. Por cierto, ta un dia, ta bai ta un dia hopi calor si. E dianan aki cu calor ta azotando, ta bai ta un dia Mas ainda. hopi, si. Hopi, hopi, hopi calor. Ki rato nos tin e informacion aki den e servicio di meteo. Pero por cierto, nos tin cu cuminsa pensa riba mas bebemento di awa, tene curpa, tene manera ayer bia pasá pa papia di animalnan, percurá pa nan, si si nan por ta paden, tene nan un tiki paden, Of tene tene un tiki di si schaduw, no construccion. unda Bo tin dia, sombra. Samara. Feliz mainta. Feliz mainta na cada un di bosonan, feliz mainta na Andrew. Bon dia. Feliz mainta, Andrew. Un feliz mainta na cada un di bosonan, hopi bendicion, hopi manera mi ta bisa atrobe, cu Papa Dios regala bo awe tur Increíble. locual ta bo deseonan, bo logra tur locual cu bo a pone pa logra awe. Awe ta un otro dia mas cu nos ta haya un dia di regalo, ban haci bon uso di dje. Feliz dia. Bon dia, Xiomara, bon dia, Ivan. Feliz mainta televidentenan, pabia na tur esnan cu ta cumpliendo aña awe shete di september. Shete, nuebe, Shete, nuebe. Nos ta kibra siman, awe ta djaranson, nos ta kibra siman, pero prome kesey, mi a bisa, mi pidi Trev pa mi usa mi telefon un rato pasobra awe ta dia internacional, no ta tur kos mi ta kòrda, no. Awe ta dia internacional di Clean Air for Blue Skies. Awo kiko esei ke men? Esei ke men ku ta pa preveni air pollution, Loke ta trata global warming, ku tur eseinan. Dus esaki ta un di e dianan kaminda ku nan ta para keto i trese konsientisashon riba loke ta trata e parti aki di nos aire. Bon, e ta un diskushon di basta tempu kaba Klaro. entrando i nos ta mirando e efektonan wak. California na e momento aki kandelanan di boske enorme, kalor enorme ta asotando e parti west di kosta merikano biniendo abou den era di Karibe. Den e areanan aki ta hopi kalor tambe. Tin tres situashon di tempu horkan. Tin Danielle. Danielle a bai ariba, pero e mas kos di dje ta ku e ta bai bira i e ta bai direkshon di Portugal den kurso di otro siman. E ta bai, e ta draai un rònt. Bai direccion di Portugal pa otro siman djaluna of djamarse. Pero mester tin suficiente forsa pa bai contra di e aire si, e biento cu ta bin dje direccion ei ta. Un cos ta bon pa nos cu e stof di Sahara nos no ta sinti e dianan aki ta hopi clean. Mi ke men nos ta sinti hasta solo nos ta sinti. Nos tin cu gradici Earl. Orkan Earl ta bezig ta trek e aire, e ta trek e stof di Sahara hibele riba Atlantico ke men pa e dianan aki Nos no tin molester. Ke mester un horkan di Sahara nos tin ahora. Ah, boto chikito nan ta E sali. boto chikito nan no tin problema. Tin full un siman Nan ke por boto subi chikito. lama trankil. E boto chikito nan di siman pasá por ta riba riba lama, dus Eidrick trankilo bo por saka e boto chikito. Bo por bai costa norte, pasobra costa norte awoki hace e ola nan ta Ola ta abou. trankil. Nan ta abou, dus dus esei ta bon. Dus e parti di awe konsientisashon dje dia ta tambe pa e Lugarnan ku ta sufri dje parti hazardous, dus manera por ehèmpel Chernobyl, dus tur eseinan tambe ta kai riba e dia djawe kaminda ku nan ta trese mas konsientisashon pa ban kuida loke ta trata e aire ku nos tur ta hala rosea di dje un manera di bisa. Exactamente. Un di e kosnan mas bunita pa aire limpio ta palo di mata. Si bo kap tur palo, no tin zuurstof. Sí, mas e bosque, esunnan ku ta tene CO2 ke eseinan. Mas ku klaro, dus esei ta dje dje. Paisnan hopi grandi ta difísil pa bo hasi esei pasobra tin industrianan grandi ku te ainda nan ta purbando si di adaptá hopi di lokual ku ta produktonan ku te awe nos ta usa pa asina aki no solamente nan ta ozone friendly pero tambe medio ambiente, dus e parti di di pollution nan ta bisa friendly pero esaki no ta tur kompania ainda tine. I aki nos ta referí na produkshonnan masivo manera un Hapon, un China ku tin esakinan. Anto e nan e pollutionnan ta bin. Ora ku e pandemia kuminsá, bo ta kòrda ku tur hende mester a bai den lockdown etcetera, i nan bo a wak i hopi hende ta ta saka patras bisando wak un China ku un Hapon sin e pollution. Sin pollution. Pasobra tur hende ta tapa den. Awel esakinan por ehèmpel ta e dos paisnan sin konta e otronan ku ta kontribuí na e parti di pollution di susha e aire einan. India, India ta un di e paisnan ku mas pollution, Taj Mahal ta den e tempo ey ta ta un dje temponan ku por a mira e lugar. Nan a mira kos ku nan ta mira normal. Sí, sí, bo por a mira di distancia des esaki tabata un di e potretnan ku mas a wòrdu mira e tempo ey tambe di un potret normal ku por wak hopi mas ku Hopi di, loke p'esei mi ta bisa bo ta mira ora ku normalmente. pandemia bin tur kos a sera, kompanianan stòp, hopi ta e sosiedat akinan ku a desaparesé, pero importante den esaki ta kon anos na Aruba tambe ta uni Na asina aki trese konsientisashon. Por ehempel, kiko nos ta hasi pa no trese pollution den e aire, dus sushedat den e aire, y aki te ainda tin un discusion riba mesa cual ta keda dump. E dump di Aruba cu constantemente nos sa cu tin explosionnan, esaki ta keda un contaminacion tanto den awa pero tambe den aire. Caminda cu nan ta purbando yega na algo actualmente. Nos tambe tin cu contribui p'esey. Apesar cu e ventaha cu nos tin ta cu nos tin un e biento cu nos a siña na scol, e Noordoost Passaat. E biento aki ta yuda cu Aruba practicamente tur cos ta bay lama, pero nos ta lubida e otro paisnan. No, pero si ora e bira tambe nos tur ta keda. P'esey mes, ora cu biento bira, ante ora nos ta sinti efecto locual otro paisnan ta biba cu ne. E tempo cu e refineria ta ta habri, bo ta kòrda ku ora e bientu bira tambe, por ehèmpel, ful San Nicolas, skolnan ta wòrdu será pasobra e holó. Dus, bèrdat, nos tin e bientu, pero ora e bira, den e okashon ki, por ehèmpel, entre awe ku mañan ki bientu un bia mas ta bai bòlter. Bientu awe ta keda stabil, Mañan si e ta bòlter. Pero abou mañan e tin hopi chèns di bòlter atrobe den diferente direkshon. Prepará pa e holó di dump. No, E no, área que Por cierto, e weekend que pasa aki, a mi ta biba den porta di web. E, Ah, e, sí. e, e bien, e huma Nan ku ke ta men ora bai abo abou. usa di mas corriente, Aruba ta blackout. Ablief? Nan ke men ora abo usa di mas corriente, Aruba ta haya blackout. Blackout ta bai wak djis ki rata riba Hey, ah, pantaya. no, ah, ma kere. Tremendo pelicula. No pidi, no pidi pa blackout, sí, spanta mi caba. No, e ora e biento a bira poco dia, enton nos a sinti hopi efecto di, di, di web. Ya, bo tin ku sera kas. Ta tin un biaha ku kortina, tur kos ta bira pretu. E roots. Stoom, no? Tambe, no? Roots. Bo, bo ta bari, meskos bo ta bari un stof pretu asina. Anto nos ta gradisé e ora ku tin e biento aki ku ta bentele pa lamá. Un tempo, un tempo esnan ku ta traha riba e waf nobo di Barcadera, dus Aztec, nan ta tin hopi problema ku e parti di e oló di e tuberianan ku ta bai banda pabou. A chèk e aire i esaki no tabata tin ningun kontaminashon, pero tòg e trahadónan tabata keda haya problemanan di respirashon, komo tambe doló di kabes. Pero web mes a hasi un tèst e tempu ei i esei a resultá ku no tin nada kontaminá den dje, pero Mester por ta, por ehempel, manera bo ta menciona cu si un... Sí, e no ta agradabel pa e holó, no? E holó cu bo ta haya, un holó, un holó cu no ta agradabel, anto bo ta sinti, si bo ta sinti e holó, ke men kiko lo ta haci cu bo pulmonnan? Cu bo curpa mes, sí. Entonces esey ta e dia djawe, concientisacion riba e dia di, di, di nos cielo, cielo blauw. Claro, pero esey ta, nos tur tin cu yuda den e banda ey, no? E hopi ta esnan ku te ainda ta hiba un lifestyle, bo ta bisa di medio ambiente, bo ta kumpra produkto, hopi hende ta wak prome ku nan kumpra produkto, si atrobe e ta friendly pa medio ambiente. I si no ta friendly, tin hopi hende ya kambia nan forma di pensa kaba, nan no ta kumpra produktonan ku esaki ta kontaminá e aire. Aruba mes tin, Aruba, Aruba tin sierto maneho si, por ehempel pa pa nos koralnan Tin esunnan di e sunblock, nos no ta permiti cierto material, mi no sa, mi no sa e nomber di e material. Bo tin cu wak atras di dje ta scribi. E ta materialnan cu nos no mag di tin mas den nos sunblocknan pa. E lotionnan cu nos ta usa. Pa evita cu por haci daño na loke ta trata nos coralnan. Dus Aruba tambe ta haciendo su parti den esaki, nos tin e maneho den den plastic, tur eseinan. E unico problema dje esei ta e forki di palo, ey si mi no ta bay bon cune, dus Nos tin ku yega na un otro solushon pa e fòrki di palu ei. Bèrdat, e ta e ta duna un smak diferente na e kuminda, no? Smak na, mi mi ta piki muchu kos kuné no. E ta bon idea bèrdat ku nos ta trahando i esei mi ta bisa nos ta na kaminda. Pero ban pone den supermerkado nos a kita tur e plastiknan etsetera pero ora nos bai kas ku bo tin ku tira shushi di kas den ke bo ta tira el? No, klaro, klaro, klaro. Ah, pero tin ta tin ta biodegradable. Pa siman, pa luna, pa aña. Tin ta biodegradable. Nos tin ku bin full ku forma por ehempel ku Hulanda ta hasi, bo ta selektá e sushinan, bo tin barí speshal, anto asina nos ta kontribuí pa eliminá plastic full. Bon idea. Ja. Ta un kultura ku bo tin ku krea hopi, hopi aña pa bo haña Xiomara kultura pa ei. polítiko. Nos por si, so tur kos ta Tur kos posibel. por. Xiomara i Veron Nos riba ta e kla. lista. Pasobra Andrew ta birando hopi pret awe, nos ta kla ei. Laga nos ba? Ja. Nos ta kuminsá un rato asina ki un dia manera awe den historia, nos ta shete di sèptèmber, nos ta kòrdando e horkan, e horkan ku a suta e isla di Sint Maarten. Por sierto, nos tin invitadonan awe ku nos ta kombersá ku nan, pasobra nan a bai Sint Maarten i nan a eksperensiá esaki kiko kiko a pasa. Awe ta sinku aña ku Sint Maarten haña a sota di horkan Irma. Ban wak un rato riba un dia manera awe den historia. Na Washington, presidente Jimmy Carter i e diktador panameo Omar Torrijos a firma e tratado ku ta akordá e transferensia di e kontrol di e Kanal di Panamá dor di Estados Unidos pa Panamá na final di siglo binti. E Tratado di e Kanal di Panamá tambe a akordá abolishon di biaha di e zona di e kanal, ku ta un área kontrolá pa Estados Unidos di dies mia hancho i kuarenta mia largo ku ta dividí e Repúblika di Panamá. Apesar di un konsiderabel desakuerdo den Senado di Estados Unidos, e tratado a keda aprobá ku un márgen di un voto un aña despues na diesnuebe setenta i ocho i ta drenta na vigor Na òktober 1979, e kanal a keda bou kontrol di un komishon di e Kanal di Panamá, konsistiendo di sinku miembro di Merka i kuatro di Panamá. Riba un dia manera awe na 2004, e poderoso horkan Ivan ta azotá e isla di Grenada, matando 39 persona i a kousa un daño di nueve shen mion dòler i ta afektá 80% di e isla. Ayera, dia seis di sèptèmber, e wowo di horkan Irma ku bientu di 280 kilometer pa ora a pasa riba Sint Maarten. Nèt na momento ku el a yega e isla, el a suta pa un minüt den su pik. Den su furia ku bientu di 298 kilometer pa ora, rankando tur kos ku tabata por i benta nan otro kaminda. Sint Maarten a bai den un blackout total. E horkan aki tabata asina fuerte ku asta e sismográfiko ku ta midi magnitut di temblor a registrá e vibrashon. Na e parti franses praktikamente a kai den ruina. Riba un dia manera awe, shete di sèptèmber na 2017, e siguiente dia, e pueblo a kuminsá sali pa wak kiko a keda di nan hogar i nan isla. Miéntras ainda e efektonan di biento tabata presente, horkan Irma a mata kuater persona na e parti franses i sinkuenta otro a keda heridá i den nan unu tabata krítiko. Na e teritorio hulandes tabatin kuatro morto, 23 herido, di kual djesun di nan tabata grave. 95% di edifisionan a keda destruí, 60% no tabatin kas mas pa biba. Un daño kalkulá na 2.98 biyon dòler. Nos kier a kompartí ku bo algun imágen di promé i despues. Huracán Irma a keda konsiderá komo e peor desaster natural ku a dal nos isla ruman Sint Maarten. Riba un dia manera awe na 2017, otro desaster di naturalesa. Pa diesunor i 49 di anochi ora di Mexico, un temblor di 8.2 riba skala di Richter ta sakudí e kosta di Chiapas. E temblor aki a proboká mas di shen morto i a keda komo e temblor mas fuerte registrá na e pais for di aña 1932 kaminda un temblor ta sakudí Jalisco, Colima. E episentro tabata den Golfo Tehuantepec, 137 kilometer pariba di Chiapas, na un profundidat di 45.9 kilometer. Su efekto a keda sintí na Guatemala, El Salvador, Honduras i Belize. 12 dia despues un otro temblor di 7.1 ta sakudí Puebla. Riba un dia manera awe na 2020, ofisialnan ta deklará ku e kandela di naturalesa dor di un lamper ku a dal na tera algun siman promé den luna di ougùstùs a konosé un rèkòrt nobo di e temporada di kalor di California, kimando te e dia di awe 8,093 kilometer kuadrá di teritorio, surpasando e rèkòrt di 7,932 kilometer kuadrá ku a kima durante henter e temporada di kandela na 2018. Mas di 14,000 bombero tabata bringando esaki. i un kantidat grandi mas den otro siudatnan. Y nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Den menos di un aña autoridadnan di Venezuela pone man riba 36 ton di droga. Esaki ta despues cu Merca a acusa e pais di no ta combati narcotrafico. Cu esaki, nan kier demostra cu autoridad Venezolano ta cumpli cu nan trabou. Venezuela se ha incautado de 36 toneladas y media de droga en lo que va de año, la mayoría cocaína. Todo debido a un despliegue militar especial en las regiones fronterizas, según las Fuerzas Armadas. En el año 2022 se ha incrementado las incautaciones en un 29.16%. En el último operativo se incautaron de 2,8 toneladas de marihuana y cocaína en la zona costera de Tiraya, en el noroeste del país, según explica el jefe del Comando Estratégico Operacional. En las operaciones antidroga relacionadas con el despliegue especial de 25.000 efectivos que realiza el país, según las autoridades, se han producido más de 6.000 arrestos. Venezuela recalca así que está haciendo su trabajo después de que Estados Unidos les acusara de no cumplir con sus obligaciones en la lucha contra el narcotráfico. Washington ha sancionado a altos jerarcas gubernamentales por sus vínculos con el tráfico de drogas. E balor di euro ta bahando drasticamente den 20 aña. Actualmente e ta bou di dollar. Tur esaki ta debi na suministro di gas. E moneda europeo a keda afecta pa instabilidad di economia di Union Europeo despues cu Rusia a cera suministro di gas di liña Nord Stream 1. El euro se hunde a su valor más bajo frente al dólar en 20 años. Torpedeada por la guerra en Ucrania, la moneda única europea valía menos de 0,99 dólares este lunes por la mañana. El euro se ve lastrado por la incertidumbre que rodea la economía de la UE tras el cierre total del gasoducto Nord Stream por parte de Rusia. El gigante del gas estatal ruso Gazprom justificó el cierre por labores de mantenimiento y la reparación de una turbina en el oleoducto, vital para el suministro a Europa. Este nuevo chantaje energético ruso se produce en un contexto de inflación histórica de los precios de combustible y energía que amenaza con hundir la economía europea. Mientras, el dólar estadounidense muestra fortaleza, impulsado por su estatus de valor refugio y las expectativas de endurecimiento de la política monetaria por parte de la Reserva Federal. Con menos margen de maniobra, el Banco Central Europeo se reúne el jueves para subir los tipos de interés e intentar reducir la inflación. Con pa traha pa Merca bibando na Latinoamerica? Awendia, tin diferente tipo di trabou cu no ta rekeri pa ta fisico den un oficina. Con tal bo tin un laptop, internet y un telefon, bo por traha for di ki parti di mundo cu ta. Pa e latinonan, esaki ta un oportunidad mirando e condicion laboral actual y e salario halto cu ta haci e posibilidad aki uno mucho mas atractivo. Trabajar para una empresa estadounidense desde América Latina puede ser un sueño para muchos. Las condiciones laborales o los altos sueldos son algunos de los factores más atractivos. Además, obviamente, de tener un sueldo en dólares que no está nada mal con los tiempos que corren. Y amigos, hay dos escenarios posibles. Por un lado, tener un empleo en Estados Unidos y mudarte a la región para teletrabajar desde ahí, o directamente conseguir ese puesto de trabajo desde América Latina. Para el primer ejemplo hablaremos con la argentina Cala Berg. Ella trabaja de manera remota desde México para una importante consultora estadounidense. Mira, yo empecé este trabajo en persona hace 3 años para mi compañía desde Nueva York y los últimos 2 años, o sea, con la pandemia y todo, nos pusieron remoto con la intención de volver a la oficina. El estilo del trabajo siempre fue casi todo en la compu igual, así que esa parte no cambió mucho. El ejemplo de Cala es más común en otras profesiones. Según una clasificación de la prestigiosa revista Forbes, los mejores sectores para trabajar remotamente son el marketing digital, las redes sociales, la atención al cliente y el diseño gráfico. La tendencia está en claro auge entre los jóvenes de América Latina, de acuerdo con la Comisión Económica para América Latina y el Caribe. Sí hemos notado un incremento muy importante de vacantes de empleo en esta área y seguramente eso abre oportunidades de trabajo para los jóvenes. Y hemos visto que ha habido un incremento muy, muy grande tanto en la oferta como en la demanda. La economista chilena también explicó que Estados Unidos es el centro mundial de este tipo de trabajo, ya que reúne más del 40% de la oferta total de empleo remoto. El segundo escenario, el de conseguir un empleo remoto desde América Latina, requiere de varios pasos. Resaltar la habilidad de inglés en tu hoja de vida, darte de alta de autónomo en tu país para poder facturar a la empresa estadounidense, buscar trabajo remoto en portales como FlexJobs, SolidGigs, Just Remote o We Work Remotely y declarar en el tesoro de tu país lo que generas del extranjero. Y con estas recomendaciones despedimos Panorama. Trabounan notabel ta tumando lugá pa konvertí Algeria den un potensia afrikano riba teknologia nobo. Algeria ta trahando duru pa duna e ekonomia un boost. Kada dia tin mas entrepreneurs ku ta krea empresanan ku metanan grandi. Hola, bienvenidos a Algeria Tomorrow, donde vamos a descubrir cómo Argelia apuesta por las empresas emergentes para impulsar su economía. Cada vez son más los emprendedores que crean empresas, a veces con grandes objetivos. Este es el caso de Yassir, un servicio de transporte presente en varios países de la región. La empresa Yassir es pionera en el sector del vehículo de alquiler en Argelia, donde fue fundada en 2017 por dos amigos de la infancia. En la actualidad presume de contar con 6 millones de usuarios en el país y más de 40.000 conductores asociados. El grupo, que logró 30 millones de dólares de inversión el año pasado, ofrece sus servicios en todo el Magreb, África Occidental, Europa y Canadá. Así emplea a más de 650 personas en todo el mundo, muchas de ellas en Argel. Fue el primero en lanzar un servicio de vehículo de alquiler en Argelia. Se ha creado un mercado del sector en el país y se han generado muchos puestos de trabajo. Puede ver que aquí solamente hay gente joven. Yassir es una especie de árbol que esconde un bosque de jóvenes empresas tecnológicas argelinas. El número de empresas emergentes reconocidas se ha duplicado este año. Todas conocen Algeria Venture, un acelerador público que ayuda a los titulares de proyectos a prosperar, conseguir fondos y exportar sus soluciones. Realizamos una innovación abierta, damos los medios para acceder a los mercados, a empresas que a menudo veían como espacios cerrados. Les damos medios para que accedan a esas empresas con soluciones, para que llamen a su puerta, resuelvan sus problemas, consigan órdenes de pedido, para que consigan mercados. Algeria Venture es el lugar en el que se reconocen oficialmente las empresas emergentes y donde los actores tecnológicos pueden reunirse para generar sinergias. El crecimiento de Bain es coherente con la expansión del sector tecnofinanciero en Argelia. La empresa ofrece soluciones a los principales grupos bancarios nacionales e internacionales. Bain es una empresa que necesita empresas emergentes para completar su oferta. Hasta ahora no tenía acceso a estas personas, no sabía que existían. Quizás existieran, pero estaban ocultas. Ahora están ahí, el ecosistema está ahí y los canales de comunicación son cada vez mejores. S'établissent de mieux en mieux. Y esto es también gracias a las conferencias organizadas en todo el país. La joven Aisha Shabna adquirió protagonismo en una de ellas. La joven apuesta por la economía circular. Así, a partir de las pieles recuperadas en los mataderos, pretende producir gelatina animal halal para los sectores alimentario, farmacéutico y cosmético. Contamos con la oportunidad de tener acceso al acelerador en Algeria Venture. Estamos aquí para recibir formación en desarrollo de competencias sociales, para convencer a los socios, para lograr visibilidad. Realmente nos ayuda a ser mejores empresarios. Para potenciar una economía que ha dependido durante mucho tiempo de los hidrocarburos, Argelia ha creado un ministerio de empresas emergentes, el primero de la región. Está dirigido por Yassin El Mahdi Oualid, uno de los jóvenes africanos más influyentes del año según la revista Forbes. Señor ministro, usted mismo fue un emprendedor. ¿Qué problemas encontró y trató de resolver? Empezamos por establecer un marco reglamentario, un marco jurídico favorable al desarrollo de las empresas emergentes. Ahora este marco jurídico les permite beneficiarse de considerables ventajas fiscales. Estos esfuerzos también han dado lugar a profundas reformas de la normativa argelina, a leyes que permiten a los responsables de los proyectos recaudar fondos más fácilmente, establecer una relación mucho más sana con sus inversores, poder obtener fondos del extranjero y exportar sus servicios. ¿Cuál será el papel del ecosistema argelino de empresas emergentes en África? El mercado africano es enorme y evoluciona rápidamente. Para muchos sectores, como es el caso del tecnofinanciero, se trata de un mercado que experimenta la mayor evolución en el mundo y es el mercado natural de Argelia. Esperamos que las empresas emergentes de hoy sean las más exitosas de la economía del mañana y que permitan a Argelia posicionarse como un polo esencial de las nuevas tecnologías en África. Queremos que Argelia, que fue meca de revolucionarios, sea meca de entusiastas de las nuevas tecnologías y que permita el desarrollo de empresas emergentes en África. Argelia organizará a finales de año la primera edición de Africa Disrupt, una feria que reunirá a los principales actores continentales de la innovación. Es todo en este episodio. Gracias por su atención. Nos vemos muy pronto de nuevo en Algeria Tomorrow. E tecnologia metaverse hunto cu e strategia di Dubai ta e futuro di internet cu no ta ainda, pero poco poco ta yegando na e punto ey cu e desaroyo di metaverse. El llamado futuro de Internet aún no ha llegado, pero está por llegar y se desarrolla en el metaverso. En pocas palabras, el metaverso es un mundo virtual generado por ordenador que incluye todos los aspectos de la realidad aumentada, la realidad mixta y la realidad virtual. En la actualidad se compone generalmente de espacios en los que interactúan seres humanos y entidades automatizadas. Los investigadores aseguran que una cuarta parte de la población pasará al menos una hora al día en el metaverso para trabajar, comprar, educar, socializar o entretenerse en 2026. Las estimaciones del valor del mercado del metaverso en los próximos 15 años varían globalmente entre 10 y 30 billones de euros, lo que pone de manifiesto el enorme potencial de la nueva plataforma. Dubái está planeando convertirse en un líder mundial del sector. Así, la estrategia del metaverso de Dubái pretende aumentar la contribución del sector a la economía hasta alcanzar los 4.000 millones de euros en 2030, desde la creación de puestos de trabajo hasta la mejora de los servicios y apoyo para que más de 40.000 empleos se transformen en virtuales. La estrategia pretende convertir a Dubái en una de las 10 principales economías del metaverso. También quiere convertirlo en un centro mundial para la comunidad metaversa. Grandes empresas tecnológicas como Apple, Google Meta Platforms, que antes era Facebook, y Microsoft, están desarrollando la tecnología que dará forma al futuro del metaverso. En Mastercard la situación no es diferente. Su informe anual sobre el índice de pagos digitales muestra que los consumidores conocen esta evolución. Si vemos el dato del crecimiento de los pagos digitales, que ha aumentado en un 67%, es una cifra enorme y creo que va a aumentar todavía más. Añadir el metaverso y su ecosistema va a crear aún más oportunidades, así que es muy importante seguirlas y participar en ellas. Por eso incluso nuestros socios nos preguntan mucho acerca de si se trata de tecnofinanzas, de comerciantes, de bancos. Están entusiasmados y mantienen discusiones muy constructivas sobre estas asociaciones en el futuro. Según el Foro Económico Mundial, en los próximos años se espera que el metaverso se manifieste principalmente a través de la realidad virtual. La pandemia de coronavirus aceleró el desarrollo del metaverso, sirviendo de estímulo para miles de millones de euros en nuevas inversiones. Scopernia es una empresa con sede en Dubái que ayuda a las marcas y organizaciones a entender las nuevas tecnologías y aprovechar las oportunidades. Los metaversos que interesan hoy son los que te permiten ser dueño de cosas. Así creas algo, lo posees, compras una camisa para tu avatar y puedes revender esa camisa a otra persona. Si quieres comprar un terreno, puedes comprarlo. Puedes comprar y poseer la tierra y luego revenderla. Cuando se conoce eso, cambia el concepto de economía de la unidad y surgen nuevos modelos de negocio, nuevas vías para que la gente invierta, para que construya modelos de negocio. Por supuesto, se necesita una estrategia para ello y eso afecta a las personas y a las organizaciones. sociales y abre un nuevo abanico de posibilidades. Recientemente la cadena de hamburgueserías Pickle, con sede en Dubái, ha lanzado su primer restaurante de comida rápida en el metaverso. Con el tiempo espera integrarlo en el mundo real y ofrecer la posibilidad de hacer un pedido y que te lleven a casa la comida. La empresaria Briar Prestige asegura que describir el metaverso ahora mismo es como describir Internet en los años 90. Recientemente pasó 48 horas en el metaverso para aprender más sobre la realidad virtual, sobre lo que las marcas hacen actualmente y sobre las diferentes cosas disponibles en las plataformas. No me lo esperaba. Es increíble. Como empresaria con mis negocios, siempre intento centrarme en el futuro. Y desde mi punto de vista, la Web3 y el metaverso representan la continuación de Internet. Cada empresa, en mi opinión, se convertirá en una compañía de Web3. Así que quería empezar a experimentar. Animo a las mujeres o a cualquier persona a tener curiosidad y a empezar a participar en ello. Obviamente quería practicar lo que predico y decidí lanzar una de las primeras colecciones virtuales de tókenes no fungibles para avatares, a través de mi marca de moda Briar Prestige. Así pudo verse en la primera semana de la moda del metaverso del mundo. Como ocurre con cualquier nueva tecnología, los expertos están divididos sobre la posible evolución de un metaverso verdaderamente inmersivo. Pero los primeros en adoptar la Web3 aseguran que como individuos y empresas debemos apostar por ello o nos arriesgamos a quedarnos atrás tanto física como digitalmente. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa e duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe shete di september. Ivan? Danki Andrew. Meteo ta informa awe shete di september horcan Daniel ta moviendo Noord Atlantico Central na 1110 kilometer noordwest di Azores den direccion noordoost y no ta forma peliger pa nos area di Caribe, pero si e lo bira bay den direccion di Portugal den curso di djaluna otro siman. Horcan Earl ta moviendo na 785 kilometer zuid di Bermuda, e ta 1483 kilometer for di Aruba den direccion noord y no ta un peliger tampoco pa e area di Caribe. Un area di presion abou relaciona cu e ola tropical situa na zuidwest di islanan Cabo Berde tin un chens medio grandi di bira un ciclon tropical den e proximo dos a cinco dianan. Un otro ola tropical situá banda di 50 west den Atlántico Central oost di área di Caribe i ta moviendo west ku 20 pa 28 kilometer pa ora. No ta observá un tempo signifikante den bisendario di e ola aki. Pa informashon loke ta lamá Caribe i nos region lokal, ekstenshon swak den e área di preshon halto riba Atlántico lo mantené biento swak te moderá awe mainta di 18 kilometer pa ora i despues di dos or di atardi e ta kai un tiki mas ainda pa dieskuater kilometer pa ora. E nivel di humedat den region ta un poko abou. Sinembargo, esaki ta kombiná ku keintamento di e dia i lo bira favorabel pa produsí un yobida lokal entre nuebe or di mainta te ku diesunor di awenochi. Awe nos tin un otro dia hopi kalor. Temperatura lo bai ta entre 35 pa 36 grado den oranan di merdia ku un sensashon di kalor di entre 38 pa 40 grado te hasta posiblemente 42 grado. Ta pidi públiko pa tene kuenta ku esaki. Kondishon di lamá ta moderá n'e parti oost te nortwest ku olanan entre tres ku kuater, lokalmente sinku pia. Den e próksimo dianan nos no tin muchu molèsta di stòf di Sahara pa motibu di horkan Earl ku ta trèk esaki riba lamá Atlántiko. Pa mas informashon di meteo bo por lòk on sea riba nan wèpsait òf via nan Facebook i bo ta keda asin'aki bon informá. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo, djis nos ta bèk ku nos guestnan pa e dia di awe. Tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra, construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Stellares Casino, e casino mas grandi di Aruba, ta invita bo pa ta parti di e experiencia unico di hunga gana for di unda cu bo ta, cu chens di gana progresivo den tur wega hungando bingo. Hunga na Stellares Casino y acumula carchi di bingo gratis. Of simplemente scan aki pa order bo bingo online y lo bo ricibi bo carchi instantaneamente. Hunga unda cu bo por ta, paso ganador ta garantisa. Tur djaranson, djabierne y djadomingo ta dia di bingo cu Stellares Casino. Changing styles to me means everything. I put my hair through a lot, so I need my conditioner to work just as hard as I do. Playing with my style is such a freeing feeling. I always love to have a really big, wild, beautiful hair. My curls are defined by me, and no one can tell me otherwise. Nutrient rich conditioners for healthier and faster styling. Can your conditioner do this? Awe mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi app bo Well ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. Continua e biaha aki cu nos invitadonan pa e dia di awe. Contento di tin bo hunto cu nos y ainda ta hopi pa join nos. Bon bini den e programa y contento di haya bo reaccion ora cu nos ta riba caya, nos ta topa cu hopi di persona cu ta acerca bo y nan ta duna bo e compliment. Nos ta simplemente contento pasobra esey ta unico e forma cu nos ta alimenta pa sigui haci programanan special pa bosonan. Nos a invita dos persona cu mi conoce y mi ta aprecia nan masha hopi mes. Mi tin hunto cu mi Omaira, Omaira Britten, bani mi. Omaira con bay? Contento di wak bo despues si cu mi shen aña na pasa bo a bin con bu no. Aña pasa no, nos ta yong ainda Ivan. Y hunto cu ne mi tin Angel Soto cu sigur sigur nos ta papia di e pelicula Blackout cu ta un un pelicula sumamente interesante. Ami cu mi compadre ta bay wak e dianan aki pa nos bay wak e pelicula aki. Pero pakico e pelicula aki ta asina interesante pasobra e ta conta un storia di nos, loke ku nos a pasa den e temporada di di dos guera mundial. I pakiko Omaira ta aki? Pasobra Omaira ta bai konta nos ku e idea ta pa bai hiba nos skolnan ku ta hañando lèsnan di geschiedenis na skol pa bai wak e pelikula aki pasobra e ta hopi interesante i nos tin hopi kos di siña di dje. Omaira, welkom den show. Danki, danki tambe pa duna nos e espasio awe mainta I na e televidentenan pa skucha pakiko mi a bin pa promové e pelíkula aki. Ora bo ta promové algu ta pa bisa ku e ta bon. I akinan nos ta mira un dokumental, e ta spesífikamente algu ku a pasa na Aruba e tempu ku e alemannan a bini anto ku nan a bin pa kaba ku lago. Dus nan ker a splota lago, nan tabata ta un invashon total pasobra den lago mes tabata tin hende di aha ku tabata kontrolando tur kos pa ora ku e e kon ta bisa e supmarin bini pa splota lago. Awor e pakiko e historia aki ta bon, e pelikula aki ta super bon pasobra amo a bai wak kaba na premiere, pasobra e ora mi a tuma e inisiativa di bisa e meneer ku ta e direktor Angel Soto E ta un pelicula cu bale la pena pa henter Aruba mira y corda kico a pasa aki na Aruba na aña diesnuebe cuarenta i dos. Anto tambe pa invita e scolnan pa manda e alumnonan pasobra e ta algo historial cu ta tur dia bo ta bay mira un pelicula asina. Y mi ta super contento y orguyoso como Arubiano pa a mira un produccion Totalmente haci na Aruba pa Arubianonan, actornan Arubiano, un director cu a haci su best pa haci un pelicula manera mester ta, pasobra tur ora nos ta gaba tur cos internacional. Pero ke hubo? Aki na Aruba nos tin actornan, directornan super bon. Duna nan e chance pa explora loke ta pelicula. Un pelicula aki na Aruba no ta barata. Exactamente. Pa bo produci. Esey ta e loke ku ta pisa mas, no? E, e, loke mi ta admirá di Angel, Mescos cu e otro angel, dos angel por cierto. No, Angelo, e otro ta Angelo. Angelo, cu en todo caso, e curashi di bin produci algo asina aki, e ta costoso, y pero si bo pone bo bo meta, bo ta yega. Anto esaki nos ta mira e resultado. Y p'esey mes mi ta ya mi ta pidi e minister di educacion cu ta Endy Croes si ta posibel duna ban bisa akinana un chens na muchanan cu no tin e placa pa bay full pa wak e pelicula, sikiera gobierno, pasobra educacion pa nos ta hopi esencial, pe e gobierno duna parti di ban bisa e ticket, anto e muchanan por duna otro parti di e ticket pa nan por bay mira algo cu ta di Aruba. E conversacion aki ta den andando caba cu parti pa gobierno? No, to ainda no. E ta un peticion ainda? E peticion aki mi ta pidiendo, mi sa cu nan ta mira television, mi sa cu nan ta mira awe mainta, mi ta tambe pidi prome minister cu ta hopi bon den historia tambe, anto pa esaki bini pa mira kico ta a pasa na Aruba. Pasobra ainda e pelicula ta un ora y algo, pero ainda nan no a mustra e parti final unda e torpedo a keda pega na Eagle. Anto cuatro mariniers a fayece pasobra cu el a splota riba nan. Pasobra e tempo cu ami tabata na scol mi a haya historia aki. Anto te awor aki nan mi ta mira mi yiunan no a haye. Anto awor ki nan a mira ku un direktor ta bin hasi un pelikula netamente loke a pasa na Aruba. Señor direktor, kon bo ta sinti bo awe ku nos ta papiando di un produkshon asina? Bon dia, bon dia Ivan. Masha danki pa laga nos drenta akinan den bo espasio. E, ami ta masha contento, mi ta feliz di por logra e soño aki y bira realidad. Danki na e apoyo financiero, manera bosonan ta papiando aki na Aruba, ta dificil, ta dificil pa bo por logra of bo tin un plataforma pa bo por haci tur e tiponan di proyectonan asina. Danki na Unoca y Prins Bernhard Culture Fund cu a yuda nos financieramente pa esaki. Y mi por bisa cu e premier tabata Tremendo, tabata tremendo. Nan a habri prácticamente seis sala y tabatin basta hende den dje y te hasta e minister Xiomara a bin, e hendenan di Unoca, e Marisol, Rayen, tambe Renwick Geronimo di e Prins Bernhard Culture Fund y e comentarionan tur tabata positivo. Ke men nan nan a gusta kon e e calidad, e surround, e 4K, e e e manera kon nos a hinka den otro e Nan ni kere ku ta na Aruba e ta traha. Si, si esei. Hopi hende ta bisa pero mi no ta kere ku boso nan a hasi e kos aki na Aruba. E ta realmente traha aki nan ku 100% hende Rubiano, anto p'esei nos kier expose kiko nos por hasi i nos kier exporta Tambe pa e hendenan afó sa kon importante Aruba tabata ta na aña 1942. Exactamente. Omaira a bisa un parti hopi cu a hala mi atencion cu ainda falta e parti ora cu e torpedo a subi riba e beach di Eagle. Ke men esaki no ta no ta parece den e pelicula aki. Wak, e e Of tin un parti ora dos. no, aha, ahí no mi ke yega, pasobra kiko ta pasa, ora no pasa e premiere un señor a bini, ey pero bo no a konta full historia, ainda falta, ainda falta. Bo ta wak. Esaki ta parte di un trilogia. Ke men, esaki ta e kuminsamentu di e e trilogia ku e di dos parte e ta ora e mesun submarin aki ku ta e U-boat 156 a sali di ataká Pedernales ku Oranjestad, el a bai na Eagle, anto el a topa ku Arkansas. Anto einan ta unda e ta tira e dos torpedo, un a bai i e otro a bai den Eagle Beach. Esaki ta e di dos parte di e pelikula. P'esei no ta sali akinan pasobra nos ke nos tin tantu historia, enton ta difisil pa bo rekreá tur kos den un so. Enton p'esei nos tin nos ke duna chance pa asina den e di dos parte nos por recrea full e historia kiko a pasa pasobra berdad e torpedo a yega na Eagle pero e no a explode. Nan a cuminsa mishi cune e ora e explode y e a muri un cantidad di hende. E ta interesante pa sa unda bo ta hañando tur e informacionnan aki. Wak, e pelicula awor aki ya caba ta casi dos ora di pelicula. Corecto, corecto. Pa bo filma dos ora di pelicula Ta hopi trabou, hopi escena. Un rato a pasa nos a papia, cincuenta y pico escena. Ochenta escena. Ochenta escena den e pelicula. Awor, mi ta pensando riba e parti dos. Tin material pa bo yega? Si, si, Ivan. Pa bo tin e mesun Ivan, e cos ta, wak, e eventonan por ta e ta cortico, pero kico a pasa rond di dje e ta hopi grandi. Entonces, si bo yega busca tur informacion con pa canalisa e concepto di Dikon el a explota i dikon e torpedo a yega, e tin hopi material. Kon nan a buska e hendenan di Kòrsou bin kinan, entonces tur esei bo por rekreá. E ta, e ta, e ta, e ta un trabou hopi di investigashon. Sí, sí. Bo ta hasiendo e trabou ei na e momento aki? Korekto, korekto. Wel, eh, aña pasá nos a kuminsá ku nos amigo Duffy Kok, eh, Giovanni Muller tambe, de tur e reportahenan ku bosonan a hasi, esei ta tambe ta un pilar hopi importante pa nos rekreá tur esaki pasobra e historia t'ei, pero no tabata rekreá ful den, den drama. Esaki ta locual cu ta trata e pelicula. E pelicula ta un dramatisacion, tin personahenan ficticio pa nos por logra haci esaki bira realidad. Pasobra tin hopi, hopi di nan cu si ta personahenan cu a pasa, manera William van Putten, e ta un sobreviviente di e Pedernales y esey nos a recrea di dje. Anto p'esey e capitan di e submarine, e tripulacion, kico nan a haci. Manera mi a conta cu e biaha pasa, Georgian Abad a duna nos tur e logbook di e submarin, ku nos a haña full e koordenanan presis ora ora e submarin a yega i ki ora nan a yega. Tremendo. Omaira, bo impreshon ora bo wak e pelikula aki? Ora mi a mira e pelikula manera mi tabata biba den dje, no? Pasobra ku ora ku ora bo ta lesa un historia, anto bo ta mir'el bo dilanti, bo ta biba pasobra ku e ta un pelikula ku hende mester mira di bèrdat. E ta asina profesional haci cu manera pa mi mi tawata den e escena. Anto bo ta mira kico ta ta pasando, anto e dolor ora cu esnan cu a wordo kima, morto, anto dos amigo cu a bisa nos dos ta bay keda hunto. Anto tur e cone ta un drama cu ta touch bo curason. Pasobra cuanto mama no a perde nan yu den esey. Anto pesey mi ta bisa San Nicolas tawata den panico. Osea, e tempu ei mi mama a bini, anto bin pa traha na Aruba, mi mama no ta Arubiano, anto el a bin pa traha na Lago komo verpleegster. Anto nan mester a kore sali fo'i Lago Hospital, anto bai den e pelonkenan pa bai skonde, pasobra ku nan ta ta mira peliger ta ta bini. Aruba tabata bou un kaos, San Nicolas tabata bou un kaos. Anto e hendenan ku sa di historia aki, e tempu ei ami no a nase ainda, dus mi ta yong ainda si no. E nan bo ta, e nan bo ta mira kiko a pasa den e trayekto ku e koke a pa e guera mundial aki na nan 42, ku Aruba por a keda plat. Te men Aruba lo no a eksistí mas. P'esei nos ta gradisí nos Kreador ku semper a kuida nos bon te dia di awe. Pasobra e koki por a bira un tragedia unda ku kuantu hende no a muri. Anto p'esei mi ta invitá, mi ta pidi pueblo di Aruba bai wak e pelíkula aki. Pasobra ku sin boso apoyo no por bin e di dos Claro, falta di dos pelíkula, ainda, pasobra falta di dos. Anto si nos sigui yuda asina nos mesun hendenan Nos historia, anto kiko ta pasa? Maña nos tin mas historia ku tin di Aruba ku nan por hasi pelikula ku ta e por bira internashonal mes e ora. Tremendo, tremendo. Angel, sigur sigur esei ta e meta. Sí, korekto. Ivan, mi a trese un presente pa bo kinan, un regalito. Ok, masha masha danki. Un buki, buki tambe. Esaki ta, Unoca tambe a hasi esaki ta un buki basá riba e mesun historia di U-Boat 156. Nan a traha esaki hopi tempu pasá Pa duna nan na e skol. Pasobra awor mi a komprondé ku esaki ta parti di eksamen final di un di e mavo, si mi ta E ta mavo i tambe na kolegio. Ok. Ke men, e ta hopi importante. Si ora bo kumpra un un ticket pa bo drenta nan, anos ta dunando esaki gratis. Pasobra e bedoel di esaki ta pa duna Pa bo keda ku e historia. Si, esaki ta e historia real. Bo ta wak tur e hendenan ku a muri kinan pasobra e pelikula e ta en memoria di tur e hendenan ku a perde nan bida den e Pedernales i Oranjestad. Fantástico. Angel, no tin, no tin palabra pa gradici bo. Danki, danki, danki. Y conociendo bo, bo ta un hende cu semper mi a gusta traha cu ne tambe. Y semper lo mi, nos tin poco pendiente, por ta den parti dos. Mi ta Esto bin, un polaga, un polaga. Esaki ta proyecto. P'esei, Ivan, mi ke invita tur hende pa bin wak e pelicula. Sigur cu si, pasobra. E oportunidad. Esaki ta bo camera. Esaki ta mi camera, ok. Mi ke invita boso pa bin wak e pelicula y asina bo por siña un tiki mas di nos historia, kico a pasa na Aruba y Kon importante nos tabata ta na aña diesnuebe kuarenta i dos. Invitacion ta cordial si bo ta na San Nicolas bo por bai na San Nicolas, na playa tambe akinan na Ranison bo por bai y si bo ta na Noord bo ta bai na Gloria. Bai wak e pelicula, no perde chance, akinan bo por wak e den 4K cu un surround sound di siete punto uno y disfruta na maximo. Busca bo ruman, bo tio, bo bo primo, bo bisiña, bisa nan bai wak e pelicula. Fantastico, fantastico. Danki Omaira, mi ta spera cu bo logra pa e scolnan por bai. Sí, mi mi ta purba pa mi haya komunikashon ku Minister Endy Croes, si e ta skucha mi, tuma kontakto ku mi, pasobra e sa kon nan por tuma kontakto ku mi. Anto tambe ku e buki aki ta pa na papiamentu, ke men tur hende por lesa e buki pasobra e ta na papiamentu. Fantástiko. Bueno, ku esaki nos a kumpli ku e informashon tremendo aki. Bai wak e pelikula Blackout. Tremendo pelikula, nos a wak su trailer, einan so e ta yamativo kaba. Bon, tur kos bon. Aruba, U-boat 156, St. Nicholas, 13 February 1942. People will die, Frank. A wolfpack of German submarines under the name of Operation Neuland was sent to the Caribbean in order to disrupt the oil production and transport for the island war efforts. The oil industry on Aruba was amongst their targets. Aruba, SS Oranjestad. St. Nicholas, 13 February 1942. Einsteigen, wir gehen flogen. Augen geschlossen. Senden Sie Hartenstein dieses Funkspruch. Jawohl, Admiral. I'm Laura. I'm Juancho. Tomorrow you feel good again. I had a wonderful day today until you son of bitches! I said that's enough, God damn it. I can't deal with this shit right now. Let me read it. This is not a drill. This is not a drill. I repeat, all soldiers, you have 24 hours to get the spies off the island. The Pedernales was loaded with crude oil when she anchored off the coral reef that fronts Cerro Colorado. Alvin, 11 years old. He's a little poor boy who lives around the block from Rancho. Hi, mystery guy. I thought I would never see you again. The Dutch police was in charge to protect the refinery. Sorry, Juancho. I just, I just can't do that for you, man. Come on, Sanchez. I never asked you for anything. Werner Hartenstein is using binoculars. There are two Lago employees standing next to each other. Man, look at him. All he does is take notes all day. On the starboard deck, all the crew members were playing cards. He finds this one picture where he sees the Nazi swastika on it, and he stands there a bit shocked. What happened, Juancho? It's a fucking submarine. This is crazy. Un tremendo produccion por cierto cu nos ta support nos hendenan cu ta haci esaki un pelicula cu di berdad ta forma parti di nos historia di kende nos ta. Kisas hopi ta lubida pero no solamente nos akinan a bibele pero tin hopi di esnan cu a bin traha despues bay bek nan paisnan cu ora nan wak peliculanan aki nan ta biba e momento. So documentario tin hopi pero nunca traha un pelicula di e categoria akinan, di nivel akinan, un nivel halto, cu no solamente muchanan di scol, nos grandinan, nos bishitantenan por wak. Aruba ta chikito bera, pero nos ta forma parti di un acontecimento mundial y importante tambe cu a hunga un rol hopi grandi na Aruba, vooral e parti refinaderia tambe. Dus mi ta recomenda cada un di bosonan pa bay wak un produccion netamente, mi ta bisa, di un calidad halto y hopi informacion valioso cu bo por biba e momento e bek. Hunto cu mi nos ta yama un feliz mainta na Pastor Marcel Baloncha, pasobra nos ta bay tin un actividad cu ta hiba e nomber Fasting and Prayer y esaki ta hopi importante. Den situacionnan dificil cu nos ta pasa awendia diariamente e ta importante pa nos no lubida riba Señor. Feliz mainta Sigur Marcel. danki Xiomara. Mi ta contento ta aki nawe mainta un bia mas. Despues cu nos a cuminsa cu nos vlooienmarkt, Nos a bai pa e Soup It Up With Jesus, anto wak nos a sigui ku e Fasting and Prayer ku ta un un mainta di orashon ku nos a dediká kompletamente na Aruba, ku tur hende por yama, tur hende por manda email i pidi orashon. Pero no mas ku esei tambe tur hende ta bon bini den nos seis ora di ayuno i orashon. Esaki ta un ayuno, pero nos ta ora y constant lo bay ta di seis ora di mainta te diesdos ora di merdia, lo ta oracion tras di otro. Si, oracion tras di otro pasobra nos no por baha, nos por baha la guardia manera nan ta bisa, nos tin cu sigui, nos tin cu sigui pusha pasobra e e ta hopi importante pa nos sigui mantene e famianan den oracion aki na Aruba. Esaki ta awor aki e weekend aki nan ta tuma lugar. E ta djasabra awor di seis ora i mainta te diesdos ora i merdia na Iglesia Pentecostal di Aruba net dilanti Makro na San Nicolas. E ta fácil pa haña. Si, e ta fácil pa haña pasobra nos no sa tur hende sa donde ta keda i ademas tambe lokual nos ta bai hasi nos ke drenta den tur kas. Keme no solamente nos ta pone einan pero e lo ta riba Facebook tambe pa seis ora largu pa tur hende por mira, tur hende por yama, tur hende por skucha i bo mester una bes bo ta riba Facebook Bo ta den tur kas i riba den tur telefòn. I esei ta importante tambe ku kisas pa un motibu òf otro bo no por ta presente einan físikamente, pero unda ku bo por ta, kisas asta bo ta den hospital, bo tambe por ta parti di e orashon kinana. Esei Tin nos ke. manera tambe ku di awoki kaba por pidi òf hasi sierto petishonnan na Sigur, bosonan, sigur. Marcel? E e poster mes, e flyer mes ta bisa tur kos. Riba e dje tin e tres numbernan di telefòn ku bo por yama nos Anto of bo ta manda bo WhatsApp fe awor aki pidiendo orashon pa djasabra. Pa bo kas, pa bo famia, pa bo negoshi, pa lokual ku bo tin mester. Pa bo sernan Sí, kerí pa na bo sernan momentonan aki. kerí, bo yunan, tur eseinan, bo por hasié anto pa asina bo por djasabra bo ta den nos orashon. I esaki ta habrí tambe si bo ke bai físikamente, Sí, si bo ke personalmente bai bai hasi orashon, físikamente. pa tur hende, Aha. tur edat ta bon bini. Tur hende, tur hende te i fe seis ora i mainta. Nos tin un sala completamente airco pasobra bo mester sa di aki nos tin un calor super, un calor cu casi bo no ta incomprendibel, pero nos tin un sala cu airco na moda cu tur hende cu bini por sinta y tin nan momento di oracion. Y haci bo oracion. Nos ta bay haci. Pasobra oracion ta, bisa ta e poder Sigur, sigur. invisibel. Pasobra e ta invisibel, bo no ta wak, pero na e momento ey No ta bisa nos spiritunan ta elevá, bo ta sinti un vibrashon di energianan positivo i atrobe kombersando ku Señor. Bo por hasi orashon, pero bo por kombersá ku na e momento ei, pidi pa tur ku ta den e sala ei nan petishonnan yega, pasobra nos tur ta pekador, niun hende ta santu, pero nos tur por ta un mihó persona sí. I unda bo ta hasi el e ta huntu E forsa ta bira mas grandi, e peticionnan ta yega mas lihé, E Marcelo. palabra di Dios ta bisa kaminda dos òf tres ta huntu, ami lo ta meimei di nan. I nos ta hasié pa, bo sa kon? Pa yuda tur esnan ku ta den nesesidat, ku ta pasando den depreshon, strès, malesa, ku tur eseinan. Nos tin e seis ora di orashon ei disponibel pa tur hende. E ta un momento difícil nos ta pasando. Nos ta pasando Pa hopi ta momento, recuperacion, pero sí. pa hopi ainda nan no ta wak e recuperacion. Sigur, Enton, sigur. pa nan no perde fe, no perde speransa, bisa cu awe mi no por mas. No, no. Bo por cay, pero bo ta lanta bek y bo ta sigui. Y oracion ta yuda bo den esaki. Y loke ta pasa ta cu nos ta pone nos mes disponibel pa nos por envolvi full Aruba den dje. Henter Aruba por ta envolvi den dje for di mainta pa asina nos nos yega caminda nos mester ta, pasobra oracion ta comunicacion cu Dios y ora henter Aruba por comunica lo ta algo grandi. Algo bon ta bay sosode ora nos tur por uni y comunica cu Dios den oracion. Mas aun pa nos situacionnan cu nos tini na Aruba, situacionnan cu nos kier wak mehoracion, situacionnan cu nos kier wak nos muchanan, nos hobennan den bon caminda. Situacion cu nos kier pa mayornan duna mas atencion, mas amor na nos muchanan. Situacion cu nos kier wak famianan mas contento. Sigur, Y sigur. atrobe unda unda cu bo tin e oracion akinan, con dificil momento aki por ta financieramente tambe pa hopi cas na Aruba. Pasobra nos no ta bay gaña un hende cu tin un situacion poco tenso cu hopi famia ta struggle day by day pa pone pan riba mesa, e orashonnan kinan Dios a skucha bo. Sí. I kos ta bòlter den un fregá i wowo. Kos ta bòlter den un fregá i wowo, pasobra kòrda bon kiko Dios a a primintí den Dos Krónika shete dieskuater, ku si mi pueblo, ku ta wòrdu yamá na mi nòmber, umiyá nan mes, hasi orashon, buska mi kara, ami lo skucha, a bin apartá di nan mal kaminda, ami lo skucha di shelu i lo mi sana nan tera. Ke men nos tin un garantia ku ora nos hasi orashon, Dios ta skucha nos i algu bon ta bai sosodé. Nos ta konfia Dios un un kambio, un bendishon grandi grandi riba Aruba. I tambe mi kier a menshoná Xiomara manera mi a primintí bo, pa dia ocho di òktober nos ta ripití e Vloyo Markt trobe, kaminda nos ta duna paña i sapato na tur hende gratis, pasobra nos ta hasié nèt den vakansi skol promé ku skol habri bèk. E ta pa yuda atrobe. Si, e ta pa yuda atrobe. Pasobra mester sigui. Nos mester sigui. Un biaha, un biaha ta ok, pero si nos por yuda mas biaha ta mas ku ok. Si. I atrobe mi ta bisa ora bo hasi bon, Marcel, bo ta drumi bon anochi. Bo konsenshi ta bisa bo, bo a hasi algu bon. Sigur, Yo no mester sigur. sa, bo mester hasi No. fanfaria. Djis yuda i mi sa, kere mi, ora bo hasi aktonan bondadoso asina, bo ta sinti bo bon tambe. Sí, nos ta bai hasi atrobe pa duna gloria na Dios i tambe yuda tur esnan ku ta den nesesidat. Marcel, rápidamente unda nan por yama bo si nan tin kualke pregunta, petishon, no? 740 32 37, nan por manda mi un un WhatsApp i tambe tur e otro numbernan riba nos flyer einan ku ta 661 91 50, sigur mi? Si? Tin kinan na mi na mi bewa. Seis, bo tin esun di 563 84 26, 661 9150 y 740 42 37. Bo por manda bo peticion. Manda bo Of bo peticion. tin pregunta Y tambe pa tambe, haci si. na Pastor Marcel Baloncha, nan t'ey pa yuda bo. Kisas atrobe bo kier algo special e dia aki. Y e algo special e ta cu ora bo ta kere ciegamente y bo ta reza, bo ta conversa cu Señor, milagro ta sosode. Si. Bo tin cu kere, si. Nos tin Esey cu ta kere, p'esey primeramente. mes. Nos ke invita henter pueblo di Aruba pa join cu nos djasabra or mainta for di seis or te cu diedos or merdia den nos ayuno y oracion y hopi cos mas cu Dios ke haci den nos bida. Sigur cu si. Ok. Y bendicion ki ta bin E pa ta bin pa pa Aruba Aruba completo. completo. Aruba completo. Sey e Amen. ta pa nos casnan Ay, ki si, na si. na na Aruba pero pa full Aruba completo. Pa nos siña ta agradecido. Nos por Sigur, keha sigur. tur dia pero e diferencia bo ta haci ora stop di keha y ta agradecido cu loke nos tini, nos pida baranca einan. Hopi danki Marcel Danki pa na bo, compaña mi, Xiomara. hopi Mesa, agradecido mesa. y nos tin un compromiso djasabra Sigur, sigur, awor djasabra di awor. seis ora di mainta nos ta para ketu un rato, laga tur otro cosnan para y ban dedica na uni nos mes na oracion. Ami ta yama e masal cu tin tuma lugar di seis ora di mainta te cu diesdos ora di mainta. Si bo no por bay, bo no por ta fisic personalmente einan, Bo por haciele via di e live streaming tambe. Si, bo por haci via Cu live streaming. entre otro Marcel mes ta Aha. bay pone su mes disponibel pa esaki. Sigur, sigur, sigur. Danki, Nos ta bay haci. Marcel. Danki, Xiomara. Hopi Danki na bo. bunita cu nos ta Ok, uni danki. den oracion. Aki nan tin distincion ken ta tin mas placa, ken ta kico, no. Amen. Tur hende den bista di Señor ta igual. Y ora di haci oracion, e ta conta pa nos tur tambe. Pa ora aki nos ta pasa pa nos colega Lain, kende tini dos ban di placa. Dos Ban di Plaka ta un presentashon di Island Finance. Bon bini na nos mainta, awe nos ta bai papia un tiki tokante eksponé posibilidat òf identifiká, entre otro, korupshon, fraude i sigurá ku esnan ku ta hasi esaki ta para responsabel pa pa nan aktonan. I p'esei awe nos tin señor Angelo Breyten di FIU Aruba ku ta para pa Financial Intelligence Unit, konosí tempunan ya komo mot. Lo bai splika splika nos un poko mas tokante regulashonnan i dikon e ta asina importante pa nos mantené i por Provee informashon na e diferente instansianan ku ta kai bou di bou di di FIU, entre otro, pa asina nos por komprendé tambe pakiko tur esaki ta wòrdu pidí. Bon bini, Angelo. Masha danki pa e invitashon. Promé ku tur kos, splika nos un poko kiko ta e funshon di FIU. Bueno, e funshon di FIU primordialmente ta salbaguardiá integridat di nos sistema finansiero. Nos ta un sentro nashonal pa kolektá datos ta informashon di transakshonnan inusual ku por tin djaber ku labamentu di plaka i finansiamentu di terorismo. Awor ora bo papia di transakshonnan inusual, kiko nos por komprendé bou di esei? Nos tin dos tipo di kategoria. E promé ta transakshonnan ku ta kumpli òf ta yega na e objektieve indicator, por ehèmpel, transakshonnan ku ta 5000 florin òf mas ku ta wòrdu kambia den un kasino, plaka kèsh 25000 florin ku ta wòrdu depositá na kuenta bankario i tambe nos tin e indikatornan i tin mas no, pero tin indikatornan subhetivo ku un instansia finansiero a base di eksperensia su research ku el a hasi di e kliente òf instansia. Ta bisa boso kiko si algo no ta bon, anto e ta e tin obligashon pa raporta esaki tambe bou di e indikador suphetivo. Awor, ken tur mester raporta esaki? Dus kua instansianan mester òf tin e obligashon pa hasi esaki? E lei LWTF di Aruba ku ta pa prevení i kombatí labamentu di plaka i finansiamentu di terorismo ta splika ampliamente kua ta institutonan ku ta ku ta kai, ku tin e obligashon di kai. Si mi ta erá nos tin mas ku 130 accounts habrí di instansianan ku ta ku ta raportá na nos. Mi tin dos kategoria, instansianan ku ta kai bou di e financiële dienstverleners, institutonan finansiero, un banko, un money transfer company, i otronan ta kai bou di dienstverlenersnan ku ta no finansiero, manera un accountant, manera un tax consultant, manera un casino, manera un joyeria of un compania cu ta bende auto of un real estate agent. Ke wou, interesante. Awo, esaki tur ta pa diferente motibo. Enton un di nan cu ta conoci ta e labamento di placa. Kico tur labamento di placa ta encera? Bueno, labamento di placa no Nos no mester pensa ku tin djaber direktamente ku drog, no? Den bo introdukshon bo papia algu di fraude, anto ora mi ta hasi un fraude ku mi ta malversá fondonan di kompania unda mi ta traha, e plaka ei di un manera òf otro mi tin ku hinka bèk, mi tin ku hib'é riba mi bank account, mi tin ku hasi uso di djele. Ora e aktividatnan ku mi ta hasi pa hasi esei ta un tipo di labamentu di plaka. Pero tambe por ta ku un negoshi ta wòrdu establesí pa usa e zogenaamde business model inanan pa laba plaka ku ta sushi eigenlijk. Ku ta bin di procedente di kosnan ku eigenlijk no ta legal. Di aktonan kriminal i tin un lista masha largu mes. Trafikashon di droga, trafikashon di hende, plaka malversá di un forma of otro, ontduiking di belasting, tur esei ta tipo di gronddelictonan, asuntonan kriminal ku por kai bou di Ku ta yega na labamentu di plaka den un dado momento. Awor, ban bisa pa e e vooral esnan ku sa bai por ehempel buska un lening òf nan ta bai habri un kuenta. Hopi biaha instansianan finansiero ta pidi un kantidat di rekisitonan i dokumentonan, ID entre otro, adrès di kas etsetera. Anto tin biaha e por ta hopi informashon. Anto lokual nos kier tambe kompartí ta ku informashon aki ta nesesario pa e proposito ku nos a menshoná. Dikon esaki dus pa pa esnan ku ta skucha nos kiko dikon e ta asina importante pa nos por komprende dikon ta pidi tur e dokumentonan aki? No, nos un isla chikitu, pero nos mester kumpli ku reglanan internashonal. Anto standardnan internashonal ta bisa, por ehèmpel, ku bo mester tin un FIU komo sentro nashonal, pero tambe ku e instansia ku tin e obligashon pa raportá mester por verifiká e identidat di e kliente I tambe di unda su fondonan ta bini. Anto p'esei un instancia ta pidi hopi informacion. Awor happen subi cu na Aruba nos no tin telecomisá, databases nan central, un instancia asina por haci uso di djele cu e por bo ta bin cu bo paspoort of cu bo rijbewijs, anto e ta wak un rato, e la verifica na e hinte kort si e ta cumpli, bo adres ta klop, anto bo ta kla cu esei. Na Aruba nos ta pidi dos ID, nos ta pidi tres biaha, dos of tres biaha kopia di un faktura di un utilidat, so lokual e instansia ke hasi ta verifiká bo adrès. Nos no tin e disiplina i tampoko nos tin e sistema ku ora mi verhuis ta un kaminda mi ta bai i kambia mi adrès i tur kaminda teneli. Dor ku mi ta bai vários kaminda e ta hasi ku mi no ta hasi. Anto e banko ta mes obligá di pidi tur informashon einan por kumpli ku lei ku ta verifiká bo identidat. E ta interesante, so tin biaha hendenan ta bisa, por ehèmpel, si mi bai habri un kuenta na, por ehèmpel, Merka, e ta hopi mas lihé. Pero miéntras ku nan tambe tin eigentlik e regulashonnan aki, bo por bisa, tòg? E ora ei nan tin eigentlik infrastruktura patras ku si ta back e op ku por hasi mas fásil pa e konsumidor. Bo mester pensa ku paisnan grandi tin informashon di nos tur, no? Awendia nos telefon ta ta un un, kon ta bisa, un fuente di informashon di nos mes. Lastimamente, nos ta biba den un mundu global, mundu di teknologia, i nos na Aruba no ta haciendo leu ainda ku nos por hasi uso di databasenan asina. Awor pa finalisá, komo konsumidor kiko nos por hasi, no? Dus nos ta papia over di instansianan, pero kiko nos por hasi pa prevení ku nos ta partisipá den aktonan, ban bisa, sin ku nos sa, di labamentu di plaka òf otro tipo di fraude òf algu asina? Sí, bon pregunta, Leen. Informá bo mes semper riba diferente métodonan i kada biaha tin métodonan nobo. Kriminalnan ta hopi kreativo ku métodonan pa laba plaka. Esei ta uno. Number dos, ora bo ta wòrdu pidi pa fasilitá un transakshon finansiero for di bo bankrekening, asta awendia nan ta duna bo komishon pa hasi esei, no hasi el. So bo no sa di unda e persona su plaka ta bini. Anto di tres, di mas un mi ke menshoná, when it's too good to be true, ora bo ta bisa no, esaki ta muchu fásil pa mi gana hopi plaka asina, djis no hasi el. Ok, hopi interesante. Anto e FIU boso a hasi ful un kambio, branding, kon boso a eksperensia esaki? Mi ta spera bo haya bunita. Nos logo ta ta tin hopi signifikashon, pero lihe lihe e ta tin dos flecha. E dos flechanan ta indiká e informashon ku ta drenta, e informashon ku ta sali, pero na forma digitalisá, no, na forma digital. Tambe e kolornan ta duna hopi rèspèt, outoridat, integridat, pero mas ku tantu e nòmber ta pa rekonosementu internashonal. Ántes nos ta yama Meldpunt Ongebruikelijke Transacties, ora un partner internashonal ta buska nos riba internet e por haña nos. So nan no sa ku na Aruba e yama mòt. FIU ta un nòmber internashonal ku mayoria organisashon ta usa i nos ta fásil pa lokalisá. Interesante. Wèl, awe nos a konosé un tiki mas di E instancia cu e nomber nobo, FIU, Financial Intelligence Unit, caminda nos por wak cu nan tin un rol hopi importante pa asina salvaguardia tambe cu integridad, manera a menciona, cu tambe e sector priva no participa den actonan cu eigenlijk no ta legal. Masha danki. Dos Band'i Plaka ta un presentashon di Island Finance. Y nos ta back despues di e informacion interesante dos banda di placa. Shonan, awe nos a invita Cruz Cora ta hunto cu nos, paso awe ta celebra mas o menos, no ta cosa celebra, nos ta conmemora cinco aña pasa, na 2017, cu nos isla ruman Sint Maarten a haya sota di horcan Irma. Y p'esey nos a invita awe Rode Kruis hunto cu nos, mi tin Marla y Marilyn, si mi no lubida e nomber. Nan ta hunto cu nos pa conta nos e storia aki pa motibo cu nan tawata yama pa bay Sint Maarten pa asina aki duna un man na nos rumannan aya banda. Marla, bon dia. Danki pa acepta e invitacion aki. Y ta manera un cos cu bo no a pensa dos biaha pa bisa e ta interesante pa nos conta un tiki di e storia aki. Sigur cu si, danki Ivantje. Bon dia televidentesnan. Si, e storia ta keda bibo den bo memoria tur biaha cu bo bay afo pa yuda, tur e cosnan ta keda den bo memoria bibo einan pasobra ta kosnan ku bo mak mei di kurason. Laga nos kuminsá na esaki. E tempu ta kòrtiku pasobra e storia aki ku nos tin ta hopi grandi, pero kon a yega na e momento ku a yama bosnan? Ki dia esei a sosodé? Despues di un siman? Pasobra Sint Maarten tabata plat. No ta tin komunikashon, no tin awa, no tin lus, no tin nada. Tur kos a keda plat. A nos a yega e promé grupo pasobra promé ku e horkan, un dia promé ku e horkan, Cruz Cora a manda tres voluntario. Dus nan tabata tei na e momento ku e horkan a pasa. Anto tres dia despues di e horkan, ora nan a kaba di hasi un survey rònt kiko tabata e dañonan, e ora ei e yamada drenta pa Cruz Cora bai yuda. Dus tabata tres dia despues. I ora ku nos a yega einan ku un grupo di diesdos hende, segun mi, nos a enkontrá ku e voluntarionan di Sint Maarten mes, voluntarionan di e otro islanan chikitu rònt, i nos tabata tin Kòrsou tambe a bai, Boneiru tambe a manda hende, nos ta tin di Zwitserland ku a bin, di, bo tabata tin di vários region ku a bin einan anterior huntu pa tur hende a yuda. Dus e ora ei bo tin planning, kon bo ta bai kuminsá organisá, kiko ta e promé ayudonan ku bo mester wòrdu duná. Dus i e promé ayudonan tabata e relief. E hendenan no tabatin awa, no tabata tin kuminda. Ke men einan bo ta bai kuminsá. Hendenan ku a keda sin kas. Pero ora ora boso bai, boso ta bai ku un plan? Kiko boso ta bai hasi? No. Òf ora yega ayanan tin un lider Einan ku tin ta un bai lider. dirigí? Korekto. Anos tin akinan, p'esei varios biaha nos ta train, pasobra tur isla ta train meskos. Ke men unda ku a pasa un un desaster. Tur hende ku yega, bo ta yega, nan ta bisa bo ki bo tin ku hasi, bo sa kiko bo tin ku hasi. Bo sa kiko bo tin ku hasi. Dus ora ku bo yega einan, e lider ta bisa bo, ok, awe nochi nos ta sinta, nos ta plan tur anochi, dies ora i mei tin un meeting, tur mainta sinku ora i mei tin un meeting, anto e ora ei nos ta plan e dia, kiko nos ta bai hasi. Anto e ora ei asina nos ta sali. Laga nos tene un rato di Marilyn su experiencia, airport ta keda plat, waf a keda plat, con boso a baha? Ok, nos a nos a sali for di Aruba cu e Dash ocho di Kustwacht. Nos a yega Sint Maarten, e avion ta chikito, dus locual bo tabata por a bay con ele tabata un duffel bag of un tas cu bo conan personal aden. Y ya, nos mester hiba tambe algo di come pa nos y algo di awa. Dus nos a bay cu e Dash, ora cu nos a yega, nos a yega laat eigenlijk, pasobra eigenlijk no tabata tin luz riba pista. Dus te ku seis or eigenlijk avionnan ta ta por a baha, nos a baha sinku pa seis. Nos a yega, e piloot no por a lènt pasobra tabata drùk, dus el a dal un buelta rònt di Sint Maarten, anto nos a baha. Ora ku nos a baha, mi por a bisa awor e mi promé impreshon tabata, oh my God, kiko a pasa akinan? Like mi no ta, mi tabata na Sint Maarten un par di luna promé, dus Bo ta wak un Sint Maarten blooming, tur kos bunita, tur kos normal. Anto ora mi a baha mi ta pone era kinan ta parse ku tin guera a pasa, un bom a pasa pasobra no tin nada, no tin nada. Airport ta destruí, completamente destruí. Pues nos a baha ku e dash lihé pasobra avion tin ku lanta bèk. Dus den bisa sinku dies minüt tur kos mester wòrdu baha di avion i esunnan ku tin ku bai Aruba tin ku subi bèk, ku tabata nos personal ku tabata tei promé ku airport, promé ku e horkan a pasa i algun otro hende ku e avion por a tuma. Nos a keda e ora ei na airport un par di ora i nan bo ta wak kon e desesperashon tabata, hendenan tabata bringa pa subi buelonan, hendenan ker bai, hendenan ker bai di einan. I den mi kaso amo a keda un siman. Nos ta ta traha di mainta te anochi lat tur dia. Tabata un experiencia, nos a traha duro, pero mane Marla ta bisa ta un experiencia cu bo no ta lubida. E ta keda fresco asina den bo mente. Loke ta pasa hopi biaha nos cu ta mira television nos ta depende riba noticia, loke camaranan graba, loke cu nos ta haña pa wak. Pero ora bo ta einan ta un otro un storia, loke bo ta mira hopi otro cosnan. Kiko ta loke ta impreshoná bo mas, Marla, di bo ku ta keda ainda te manera ku bo a bisa bo ta keda kòrda esaki? E bo ta biba e emoshon ku e hendenan. Ke men bo ta den e situashon huntu ku nan. Dus bo no ta yega bai fakansi, bo ta drumi den hotèl nètjes, anto de djis sali pafó bai duna hende awa ku kuminda bin bèk hotèl. No, bo ta biba e mesun situashon, emoshon ku nan. Ke men nan a keda sin awa, sin koriente, sin kas. Anos a biba meskos ku nan. So ora nos a yega no tin awa, dus nos no por a baña. E prome tres dianan sigur no tabatin awa pa baña. No tin kamber pa drumi aden, pasobra nos a bai keda den un youth reten, retention center. Nan a saka tur e e hobennan ku tabata retení aden, manda nan kas serka nan famia. Anto nos a haña e gebou. Pero tabata tin mas voluntarionan di Kòrsou i Boneiru, dus mester a parti ful e edifisio. I ora ei Aruba a haña e speelplaats, ku ta overdekte sin sin dak, sin nada. Anto nos tabata drumi riba kòt den aire liber. Mardugá awa ta yobe, bo mester kore lanta koe bo kòt para skonde pa awa, bai bèk. Anto e dianan ta largo pa traha, bo ta traha diesdos, diestres ora pa dia. Bo no tin un kuminda kayente, pasobra nos tabata kome kuminda di di paki, di karton, meskos ku e militarnan ta kome ora ku nan bai mondi. Dus esei tabata nos kumindanan, nos tabata bebe awa, i i e situashon tabata pa nos meskos ku nan. Marilyn, kon bon prepará komo ser humano bo mester ta, komo boluntario ku bo ta hasi esaki, pa topa ku famianan den tristesa? Bo mester ta hopi prepará. Bo mester tin un mente hopi fuerte. Mi no ta bisa ku bo mester tin un kurason fuerte, pero ta e ta siña bo si ku, hey, mi no por primintí bo, mi por yuda bo i bo mester ta hopi fuerte, hopi fuerte pa loke bo ta pa loke bo ta bai wak i bo mester ta hopi konsiente tambe ku e ta di un manera òf otro e ta kambia bo, e ta kambia bo manera di pensa, e ta kambia bo manera di biba. I e ta hasi bo mas humano. I p'esei tambe hopi bia mi ta purba splika e voluntarionan nobo ku ta drenta ku hey, tur hende ta bisa si ban laga algu pasa nos bai traha. No, no. No, bo no por pensa asina. Nos por mira poko di e imagennan aki ku ta ku ta ku nos ta pasando kòrdando e momento ei. Merlin, bo a topa ku hendenan ku a fayesé? No, nos no a topa ku hendenan ku a fayesé, nos a topa ku familiarnan si ku no por a haya nan famia. Haya nan famia, wow, Nan famia tabata desesperashon. Achteraf si bo ta skucha ku hey tin hende fayesé, no tabata na e banda hulandes, tabata mas na e French side. I tòg esei ta un esei ta un parti ku e ta un, manera ta bisa e ta un peso un tiki ménos, ménos pa nos. Si nos haya hendenan ku ta nan no tin kontakto ku nan famia, anto e bo tin ku buska un manera pa yuda nan, yuda nan haya kontakto. Bo sa haya nan boso situashon ku hendenan ku kisas ta ta pegá den nan kas meskos ku nos ta mira hopi biaha un temblor ku e kas ta kai den otro, tin hende ta keda tapá den e kaso aki. Bo sa topa ku algo similar? No. Kon tur e hendenan a sobrebibí anto? Kiko nan a hasi? Hopi di nan nan kas a kai. Dus na un of otro manera mi ta supone ku nan a yega di pasa den kaba, anto nan sa kon nan ta E kasnan ta konstruí proteha. diferente? Tin tin si i tin no. Tin hopi kas ku ta di madera, anto eseinan ta keda ful na wèrki, pero dor ku nan a anunsiá promé ku e horkan, dus nan a habri shelter. Anto esunnan ku tabata biba den kasnan ku, hey, ami ta kere ku mi kas ta safe, tur a kore bai den shelter. I despues di e orkan, ora nan a bai na nan kas bai wak, en bèrdat no a resta nada. Dus p'esei hopi bida a a wòrdu skapá tambe, pasobra e hendenan a buska refugio. Òf nan a bai serka famianan ku tabata tin kasnan mas fuerte, anto pa nan nan bida mes no ta dje tantu den peliger. Pero Despues di esei e emocion di e hendenan cu nan a perde tur cos, no tin nada a resta, e ta hopi tristo. Y hopi ayudo a bin djafó tambe. Hopi ayudo, hopi hende a yuda, pero ta yega un momento, ban pone, djis imagina bo si si bo ta keda manera tres kuater dia bo no tin kuminda drechi pa kome, anto di sinku dia bo ta kuminsá bira onsportief, bo ta kuminsá rabia pasobra bo ke kome, bo no tin kos di kome, anto e e e emoshonnan tabata subi, ban pone e promé siman Despues ku nos tabata einan, e kumindanan a kuminsá yega for di Aruba. Nos a forma, nos a plania pa bai entregá kada famia den e barionan kahanan di kuminda. Uf! Si nan por a mata nos pa nan a haña e kahanan, nan lo hasié. Dus mester a buska ayudo di di mas voluntarionan, hopi hende envolví pa tene hendenan den rei, pa tene orden, pa laga e hendenan bai un un pa pasa den rei pa kohe kaha, dus nos tabata bai den kada bario, sinku shen famia ta haña, shete shen famia ta haña kahanan di kuminda. Dus e tabata, bo ta biba e emoshon ku e hendenan, pero bo no por hasi otro. I ban pone bo mester ta duru den sentido ku bo no por sinta yora ku nan. Ja. Paso una bes bo sinta yora ku nan, Ba ba kibra swak, pa ba resti dia. kibra, bo bo no por hasi bo trabou mas. Marlene, pa nos sera, kiko ta e mihó rekuerdo ku bo tin i kiko ta kiko bo a siña di dje un rato kòrtiku? Ok, lokual mi a siña sigur ta e parti di ta hopi mas humano, e parti di ta konsiente ku Hey, berdad na Aruba nos ta bendiciona manera tur hende ta bisa, pero nunca bo no sa kico por pasa y el a siña mi ta prepara. El a siña mi cu no ta costa mi absolutamente nada pa tin algo extra den cas, vooral den e temporada cu nos ta yama nos hurricane season. El a siña mi esey, el a siña mi ta hopi prepara. Un experiencia cu mi ta corda, manera mi ta bisa, bo ta corda di e momento cu bo a baha e avion y tur bo otro dianan cu bo a keda. Dus wanneer mi a bisa bo prome cu nos interview, e storianan ta largo y mi ta sigur cu nos por scribi un buki mes di tur locual nos a pasa aden. Fantastico. Hopi danki pa comparti esaki un rato cu nos. Na bo tambe Marla. Nos ta prepara pa un siguiente. Sigur cu si. E yamada tin cu drenta y nos ta cla pa bay. Sí, awor aki ta e momento, esaki ta e temporada ku e horkannan ta kuminsá bira mas aktivo i nos ta spera ku nada no pasa. Te awor aki nan tur ta drenta Atlantiko i bai kaba na nada, pero tin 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 esaki ta e momento. Hopi danki pa kompartí esaki ku nos un rato. Danki, Ivanchi. Nos ta bai un rato, nos ta bèk ku bo. Djis aki ku esei. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 la. Tur hende ta kontento, la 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 la. Tesorito ta master, Banco di Caribe. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di klòzet. Pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nòrt, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha fácil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Semper kompañando bo pa asina aki duna bo tur lokual ku ta e mihó informashon. Nos ta kompartí ku nan, ku bosonan e informashon akinan pasobra nos tambe ta siña di kada un di nos invitadonan. Mane awor aki mes pa mi ta un honor i placer di combersa cu esnan cu ta haci posibel cu awe mi ta bisa Land Aruba, Aruba ta doño bek di Fontein. Aki nan tin asina hopi historia, tin asina hopi bo ta bisa flora i fauna na un lugar cu por cierto ta locual cu hopi di nos a yega bishita i a bai den ruinas, pero awe Arikok por bisa ku nan ta doño di Fontein bek. Norman danki pa kompañá mi i atrobe pabien ku e echo i e logro akinan di hopi aña di a purba pa Fontein ta parti di Arikok i awendia boso na a logr'é. Danki Xiomara, danki pa invitashon akinan televidentes. Un plaser pa mi ta akinan atrobe. Den boso kompania, mi tin di bisa nos ta sinti nos sumamente orguyoso di por a logra e e meta ku nos ta tin di hopi aña esnan kaba, di por tin parke den bou di Fundashon Parke Nashonal Aruba e propiedat di Fontein. Kon esaki ta bai ta hinká den otro awor ku bosonan ta doño di Fontein? Tin un meta su tras E vision cu bosonan tene pa logra cu Fontein ta bay bek na su forma original, pero tambe ta yuda pa metanan educativo pa bishitantenan cu kier sa mas di nos? Sigur, sigur. Ak, Fundacion Parke Nacional Aruba a cambia di un fundacion cu ta maneha e parke conoci como Parke Arikok. Ora cu nos a haya mas tereno, nos a haya dieseis terenonan rond rond Aruba y Rond di Aruba letterlijk tambe nos a bin haya e Marine Park. Nos concepto di maneha un parke a cambia pa ban conserba nos naturalesa, paso den dje nos tin hopi sistemanan ecologico cu un biodiversidad masha grandi mes y extenso cu Aruba tin di siña proteha. Anto parti di e meta tabata ta tambe pa kumpra e tereno di Fontein pasobra e den dje tabata tin e úniko fuente di awa awa dushi na Aruba. Ku den pasado, mi bai bek den historia di di Fontein, na aña 37, na 38, komandant, komandeur Gravenhorst a a fayesé, e tabata esun ku Hulanda a pone enkargá pa kuida e tereno einanan. Anto e ta kasá ku señora Elisabeth, ku ora ku Komandor Gravenhorst a muri, e señora Elisabeth a heredá e tereno i na aña trinta i diesocho trinta i ocho el a bira e promé doño di e privá di e e tereno ku ta konosí awe komo Fontein i e fuente di e awa dushi einanan. El a keda mantené e tereno, el a kasa ku, despues ku su kasá a muri, el a bolbe kasa ku un tal meneer Jean Audibert, i fe kual a bin tres yu muhé i un di nan a keda purba di traha kosecha ariba e tereno i hasi plantashon di berdura ku fruta pa bende na Aruba. Den su afan di e negoshi enanan el a fia plaka i e plaka ku el a fia fe meneer Adriaan e tempu di Adriaan Racle un dado momento e no tabata por a pag'é bek i Adriaan Lacle na su turno komo un komersiante a tuma over e tereno komo esei ta e bòrg pa e plaka ku el a fia. I di e tempu ei te awor aki na ultimo el a keda den man di famia Lacle. Den añanan sinkuenta un famia chines, famia Wong, a hür e tereno i pa hopi añasnan largu hopi rubiano konosé e área di Fontein komo e lugá ku bo ta bai kumpra berdura i fruta fresku. Pasobra e famia chines akinanan pa añasnan largu a mantené e tereno, a kuida tur loke ta trata e fuente di awa I nan ta hasi uso di dje, pasobra ta awa por nada. Nan ta hasi uso di dje, nan a planta berdura i i fruta i bende ku tur hende. Hopi di e hendenan di antaño sa di kiko nan bita papiando di djele, pasobra nan yegi bai nan kumpra kumpra fruta ku berdura. Awor aki e meta ku bosonan tin pa ku restaurashon, pasobra primeramente tin ku restaurá esaki drecha esaki bèk, ta netamente ora no solamente ta duna un balor adishonal na na Arikok, pero e ta duna tambe un balor, mi ta bisa sentimental, historico, pasobra ta parti di nos herencia y y esaki pa foral bishitantenan awendia ku nos tin otro otro tipo di bishitantenan. E bishitantenan ku e turistanan ke no ke drumi henter dia na lamá, nan ke eksperensiá konan di nos, nan ke sa di nos historia, nos kuminda, nos hendenan. Esaki ta nèt lokual awor aki bosonan lo por bai ofresé tambe bishitante komo eksperensia? Nos meta primordial awor aki ta pa bai nos ta nos ta den manera nos ta papiando awor aki nos ta bezig ta wak kiko presis nos i kon nos ta bai tackle e kuminsá pa restorá e gebou ku tin enanan, nos ke tres'é bèk den su estado original i den su gloria. Tantu e edifisio komo e parti di e plantashon. E parti di edifisio nos ke bai konbertié den un ya un eksposishon di tal forma kaminda ku hende por eduká nan mes kiko tin den nos flora i fauna i kiko bo por hasi i kon bo por kontribuí pa konserbá nos flora i fauna. Pasobra esei ta nos meta. Pasobra ora ku hende ta ta konserbá e e loke no loke ta di nos, mañan e yunan, e nietonan por tambe sa di unda bo a bini, kon bin i di i i unda bo ta bayendo ku nele. E parti patras di e plantashon nos ke bai restor'el kompletamente tambe den e forma kaminda ku nos ta bai duna kurso na hendenan ku ta interesá pa siña kon pa planta berdura i fruta i kiko bo ta hasi, nos ta bai ofresé eseinan patras i tambe nos ta bai ofresé skolnan ku tin den nan kuríkulo kunukeria ku nan por bin enanan bin praktik'é, manera ta bisa hands on. E idea ta simplemente pa tres'é bèk den loke e tabata ta den su gloria original. Awe e pregunta ta bin di biaha pasobra nos sa ku esaki tambe ta un Un área ku hopi di nos a gusta bishitá pa refreská ta Boca Prins, bar i restorant. Esaki tambe ta den e proseso ku bosonan ta take over esaki, drech'ele i ponele bèk den den su forma? Fundashon Parke Nacional Aruba, den su afan di konserbá nos naturalesa, a kumpra Boca Prens Restaurant na desèmber 2019. Dos luna promé ku e pandemia i e lockdown a dal Aruba tambe. Esei a trese konsekuensia kuné ku nos no a hasi nada ku e edifisio pasobra gewoon tur kos ta konsentrá riba e situashon di krísis kaminda ku nos entradanan a bai na sero di di pa loke ta trata nos bishitantenan. Kiko ta sosodé awor aki? As we speak nos ta den e proseso pa ku diferente stakeholdersnan, arkitekto i i diseñador pa nos restorá i rekonstruí e restorant i pone bèk den operashon pa bira un fuente di entrada pa parke tambe. Fantástiko. Esei ta bin, nos ta spera di hasi esei den e próksimo ocho pa dies lunanan. Anto su tras nos ta bezig pa wak, e lo dura un por lo menos un aña promé ku nos keda kla ku tur e plannan ku nos ke bai hasi pa loke ta trata ku edifisio di Fontein. Pasobra e ta desafortunadamente e ta den un estado di dekadensia hopi deplorabel, e asta peligroso. Ku nos no ta bai permití hende drenta den e edifisio. Pero por ehempel e tin su tegelnan original di di ochenta aña bieu, e ta e ta una beyesa, e ta una beyesa. Ta hopi bunita di bèrdat. I si boso por logra esaki atrobe ku hopi metanan, mi ta bisa metanan edukativo, metanan di konservá loke ta di nos, ku nos ta sinti nos mes orguyoso di esaki, mas nos bishitantenan, esaki ta algu di aplaudí. I atrobe nos mainta ta kla pa asina aki yuda boso den informá, eduká i konservá loke ta di nos. I nos tin plannan hopi grandi kaba, Norman, pa asina aki nos ta e proménan ku lo hasi nos transmishon for di Fontein i esei ta un promesa na bosonan pasobra nos lo ke karga e proyekto aki huntu ku boso. E ta di nos, nos mester ta orguyoso loke nos tin. Di nos e ta i nos ta pidi tur hende ku por Bo sa tene kuenta ku e edifisio tur hende lo ta kaweta pa bai wak. Nos ta invitá hende pa bini pero please tene kuenta ku e edifisio ta den un un estado di dekadensia ke kaminda e ta peligroso. Bo sa e ta e ta i nos ta traha riba djele e ta bai tuma fondonan basta pisá pa nos logra di restor'é. Nos ta traha añasnan largu pa a pone nos reservanan na tal ordo ku nos por a karga e peso kinanan ora ku nos a yega i haya oportunidat pa sinta na mesa, nos tabata por a komprometé nos mes na kumpra e tereno kinanan. E manera mi ta mira e hoya di parke ora kinanan. Norman, hopi danki pa kompañá mi un rato. Pa nos un honor di tin bosonan den nos mainta na Telaruba pasobra di berdad esaki ta ta algo cu mi ta ta bisa ohala parke bira doño di Fontein y awe e ta un soño cu ta bira realidad pasobra e ta di nos. Aki rato nos ta bek nos tin mucho mas. Danki Xiomara. Thank you. Un placer. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Unpredictable curls? Get the curls of your dreams. New Elvive Dream Lengths Curls Leave-In Cream with hyaluronic acid. Fights humidity, pillow-proof effect. Up to three days of non-stop dreamy curls. New Elvive Dream Lengths Curls from L'Oreal Paris. We're worth it. Nos mainta. Danki pa bo comentario manera semper ora cu bo tin informacion laga nos sa y pa nos ta un placer di por programa pa bo ta den set hunto cu nos pa asina cu nos por duna bo oportunidad pa conta bo storia. Hunto cu mi awe mi tin Roxanne Cruz di e marketing department di Aruba Bank cu ta sinta hunto cu nos. Roxanne bunita, bunita, si bunita bo ta, bon bini. I mi kier a djis bisa bo danki pa e treat ku nos a haña di bosan komo miembronan di prensa riba un dushi trip keir un tiki riba lama. Masha great mes. Awor aki nos ta para dilanti awoki pa un walk and run. Nos ta mira bo ku bo bunita shirt aki. Walk and run ku ta na kaminda despues di un temporada ku covid a bin, tur kos a para, pero sigur sigur loke mi ta apresia di e walk and run aki ta un di e aktividatnan prome ke kuminsá e ta volgeboekt. Sí, nos a tin dos aña di ausencia di Walk and Run, pero awor cu nos ta back. Y contento eigenlijk cu nos ta back cu e caminata aki pa henter comunidad di Aruba. Nos ta bay tin e caminata aki dia 26, 27, 28 y 29 di september. Cuatro dia. Cuater dia di ongeveer 5 kilometer cada un. Nos ta mirando caba hopi hende cuminsa train pa por participa tur e cuater dianan aki. Y nos ta hopi hopi contento. Djaluna wo inscripcion ta habri. Djaluna. Djaluna. Tene cuenta, wara un rato, djaluna. Si, si. Djaluna, dia diesdos di september, e inscripcion ta habri pa exactamente nuebe or di mainta. Y manera cu Ivan mes ta bisa, nos Walk and Run hopi bia ta sell out hopi hopi lihe. Mi ta kere esaki no ta bay ta diferente aña aki, dus pa tur hende ta hopi pendiente. Cuanto, cuanto hende bo ta tin? Lugar pa cuanto hende? 2500. 2500 hende. 2500 persona por participa. Nos ta bay tin premionan pa diferente categoria, pa esnan cu ta core mas duro. Bo tin di segun mi 17 aña bay ariba. Dus e ta tin tur e diferente categorianan cu ta hay medaya, pero tambe nos tin premionan pa esunnan cu ta core mas duro den e top female y top male categories. Nos premio mayor ta di 2000 florin. Pa e female y e male runner. Y tambe nos tin team prizes. Dus si bo ta desea di forma bo ekipo di cinco persona, tambe bo por haci esaki. Esey ta bay ta diferente durante e registration e aña aki. Paso dos aña pasa bo ta por a inscribi individualmente, pero e biaha aki bo por inscribi sea bo mes of un team di cinco persona. Y pa bo por participa pa premio bo mester tin minimo dos ser femenino den bo team. Ora e, ora e parti di team ta interesante, pasobra mi ta bai ku mi team, pero mi no tin uniform di team. Mi mester tin uniform di ku boso ta donando. Kon boso ta, ta, ta distinguí e teamnan? Wèl, ora ku bo ta bezig ta yenando bo registrashon, bo ta pone un nòmber di team. Bo ta bai komo nòmber di team. Si, dus bo ta pone bo nòmber, ya, Mayor tin par di tim ta hasi asi, nan ta tin nan mesun shirts, ya. Bo ta haya un shirt, abo ta disidi ki dia bo ta bistié, por ta bo ta lab'é, bo ta bistié atrobe. Make sure ku bo no ta labando bo bib. Dus kita bo bib, pasobra ku bo ta bai haya un bib tambe ku bo number riba dje. Ku ora kita esaki no lab'é, pasobra ku esaki ta loke ku ta registrá bo bo temponan kada dia. Pero ya, teamnan por partisipá, nan por traha nan uniform tambe sigur, pero ya esun ku ker usa shirt di Walk and Run mas ku bon bini. Fantástiko. Ke men ora bo registrá bo ta baña bo ta haña bo shirt, bo ta haña bo bib, bo ta haña tur tur Sí, informashon? e registrashon ta kosta 25 florin pa partisipá na Walk and Run i esaki bo ta haya bo shirt. E aña aki e ta kolor ros. Nos lema dje aña aki ta We Rose Together. Cinco florin di e parti di registracion ta bai pa Wilhelmina Kankerfonds. Anto bo ta haya bo bib, bo ta haya un backpack y bo ta haya un dry dry fit towel tambe. Kiko ta e ruta ku boso ta bai kore? Dia 26 nos ta kuminsá na Jolleweest. Dia 27 nos ta bai ta na Bushiri Beach, unda Bushiri Beach Hotel ta ta. Djaranson nos ta na Paradera, Paradera Drive Thru Center y na nos ta caba dia 29 na Camacori. Mester remarca cu nos ta cuminsa y caba na e mesun caminda. Ah, boso ta cuminsa y caba mesun caminda. Y e ora di salida ta? Seis or en punto. Seis or en punto. Tur Hopi cuater interesante dia. pa wak. Walk and Run di Aruba Bank ta on atrobe despues di dos aña cu no por a haci esaki nos tur sa door di e pandemia, pero kinan ta bek pa asina ki bini bek cu E hendenan ku tabata pidiendo pa esaki. Sí, sí, sí. Pa nos mes e ta, e ta exciting ku nos por organisá esaki atrobe pa e komunidat di Aruba i ku nos por bin, i nos ta spera, nos verwagt atrobe e mesun akohida di tur aña. Ok. Ok, masha great mes. Roxanne, hopi hopi danki pa comparti esaki un rato cu nos. Tin algo mas cu bo kier agrega na e conversacion? No, pa djis tur hende por ta pendiente ora djaluna dia diesdos september pa exactamente nuebe por di mainta registracion ta habri. Bo por registra via Aruba Bank website, bo por registra riba nos Facebook tambe nos por pone link y tambe bo por registra via Walk and Run app. E metodo di pago ta via Aruba Bank online, via bo por bai Ibisa bo ta paga einan mes. Sigur una bes ku bo paga bo por bai Ibisa tambe di biaha i buska bo pakete i bo ta make sure ku bo ta haña e size di bo gusto. Entonces ta importante pa bo paga di biaha i asegurá ku bo ta forma parti di Walk and Run. Si bo no paga nos ta habri bèk pa e lista di e personanan ku ta riba wachtlijst. Riba wachtlijst. Tremendo. Yes. Hopi hopi danki. Danki. Walk and Run di Aruba Bank ta on, asina ta prepara bo pa esaki. Ban cana un tiki y have fun. Nos ta back cu e ultimo parti di Nos Mainta. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Aruba, U-Boat 156, St. Nicholas, 16 February 1942. People will die, Frank. A wolf pack of German submarines under the name of Operation Neuland was sent to the Caribbean in order to disrupt the oil production and transport for the island war efforts. The oil industry on Aruba was amongst their targets. Nos mainta, mainta nos tin un artista grandi den cas. Esaki nos ta papia un di nos comediantenan, un persona hopi conoci den nos comunidad, pero tambe kende por cierto durante de momentonan mi ta bisa di lockdown di pandemia, ta mas el a saca nos for den stress, den preocupacion y pone nos hari. Y awe e ta cla pa presenta algo historico. Tur e comediantenan mas popular, mas famoso di Aruba y di Corsou den un solo presentacion. Esaki ta nunca bisto den historia y awe Tyson ta comparti cu nos pa asina aki nos sa di e fecha, pasobra ami no ta bay perde esaki, uno bo ta haya comediantenan profesional di taya hunto den un presentacion Tyson. Como bay, Xiomara? Pa mi ta un placer ta aki nan, sigur. Comedy Take Over, un proyecto cu pa mi ta sumamente hopi balor, mirando cu Manera bo ta bisa tur e mihó komediante di Kòrsou a aseptá pa ta den e show aki, debí ku na Kòrsou bo no ta bai koe fásil, pasobra kada ken ta riba nan kurpa, nan mes hasi nan eigen kosnan, pero tur a a despues hopi dolé kabes, tur a disidí di aseptá pa ta den e Comedy Takeover aki. Nan bisa mi, Tyson, nos ta bai hasi esaki pa abo, abo ta un dje hóbennan komediante ku tin comedy hopi na serio, e bo ta traha duru pa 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 comedy, pa bo mantené bo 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 shownan bibo, e e e cultura di actuacion comedy bibo na Aruba y nos ta aprecia esaki. Anto nos ta bay tey pa bo dia shete di october den Renaissance Convention Center hunto cu dos guy di Boneiru tambe cu ta haci diferente sketch na Boneiru. Nos a uni hunto y haci un ABC comedy show. Cuanto ta en total tur e comediantenan aki hunto? Cuanto e ta? En total tur hunto ta cuanto? Tur hunto nos ta 12. 12 comediante. 12 comediante. Y un solo fecha? Un solo fecha, un solo show pakico tin pa dos di nan tin cu bay bek siguiente dia mes, dus nos no por haci mas show y nan tur ta mara na compromisonan, dus un solo fecha ta bay ta show manera bo bisa historico. E entusiasmo cu cada comediante ta hincando den nan show, tur tin opening, tur tin kico, ta bay tin dos sketch, ta bay tin dos sketch cu tur hende ta den, dus Aruba, Corsou y Bonaire den e sketchnan. Dus un show grandísimo. Anto e mas importante ta papiamentu. Tres isla ku ta papia papiamentu ta bai uni huntu pa hasi un show kompletamente na Nos papiamentu. idioma ku nos ta karg'é ku orguyo. Hopi Mas di orguyo. 500 aña di eksistensia nos idioma tin. E ta un Hopi idioma, orguyo. no dialekto, e ta un idioma. I aki ta unda mi ta menshoná semper, bo sa ku harimentu Ta e tarea di mas difícil como comediante pa bo logra hende hari. Yora ta fácil, bo ta pone un ko tristo tur hende yora. Pero hari ta un job hopi duro. Y como comediante y bo ta hopi di nan ta biba di esaki no ta algo fácil. Pero si mi por menciona cu harimento ta e, mi ta bisa, e forma di alimenta bo celebro cu alegria. Bo sa cu harimento ta bon pa salud y dia shete di october nos ta bay tin un dia cu tur e 12 comediantenan aki di solo wak nan cara so caba bo ta hari y mi ta imagina cu nan ta bay bini tur cu tin. Si, si, nan ta, nan ta full all out, tur hende ta mandando nan intro. E, e, e input di cada comediante pa e show aki ta increibel. Mirando cu nan mes aya abou no ta atende masha cu otro pero con nan ta bezig ta uni pa haci e show aki na Aruba e ta Prome increibel. biaha den historia. Prome biaha den historia y mi ta sumamente satisfecho, contento y mi ta sigur cu ami y Bashaga di Aruba lo haci un bon trabou pa nos bandera. Manera bo bisa pa pone hende hari no ta facil pero mi ta haci'e cu hopi amor y hopi satisfaccion. Y esaki awo e parti importante ta bin pasobra mi ta kere cu e sala unda boso ta bay organisa ta bay keda chikito pasobra tur hende di awo ki caba ami kier mi ticket garantisa sigura pasobra ta algo bo no por perde di berdad bo ke saca stress lubida problema shownan esaki ta e momento ya e ticketnan ta available caba Tyson? Sè nos ta sè mitar a bay caba mitar a keda faltando un luna mi ta hopi contento esaki Citgo Boulevard Citgo Esovil E nan bo ta e e karchi general. Anto nos tin tres mesa di VIP tambe ku a keda ainda. Esei bo ta na 641 6444. Anto mi ker a invitá i gradisí e pueblo di Aruba pa e suport ku nan ta duna mi komo un di e komediantenan lokal. I i semper unda mi bai lo mi zòrg pa pone un smile riba kara di kada arubiano. I bo ta karga e bandera di Aruba. Esei ta importante ku nos esta orguyoso di nos artistanan riba tur tereno. I Tyson ta un artista, un komediante, un aktor. Cu di berdad durante nan dificil bo ta bisa den un periodo dificil historicamente di Aruba di mundo completo Tyson ta ta por alegra nos tur nos por a sali pafo nos ta consumi frustra cu miedo paden Tyson bo ta ta sa di alegra nos y mi ta kere na esey tambe hopi di e comediantenan ki di Corsou y Boneiro ta brinda respet na bo persona yong berdad pero cu un vision grandi y esaki ta algo hopi bonito. Mi ta kere ora tur hende a cera nan mes den cas Mi a step out y no, mi social media ta mi sterkte punt. Mi ta bai us'é pa trese alegria den kada hogar ku ta tristu, kada kada smile ku mi por pone, mi ta zorg pa hasi ku hopi amor. Sin gana un florin kuné, pero esei no ta nada, tur e ko e mi tarea na mundu ta esei. Pone smile riba kara di hende y esei mi ta zorg mi keda hasi unda mi bai. Y bo kolega ku bo ta kore kuné den auto tambe lo ta bai ta ei? Nos ta bezig cu un coy was nos tin kende. Pone como DJ, e ta haci bon tambe E ta bon DJ, si, si. Por ta cu su peluca roos, pero e ta. Nos lo haci un cos sigur, sigur. Ey, mi ta looking forward pa esaki, ya te kenan ta efo. Mi ta bay caba y mi ta casi sigur cu despues di esaki bosonan ta compronde e mega show, e evento kinan cu 12 Comediantenan di taya no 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 ken cu ta no. Y cu ta papia papiamento. Y ta full di papiamento ke men bo ta bin hari sin fin ta cuanto ora esaki ta di harimento Tyson? Tres ora. Tres ora. Tres ora, tres ora. Pero Prepara atrobe kak e pa comedy kak no take over kai. ta bay ta manifest. Ora bo drenta Renaissance bo ta bay ta den e mundo di comedy. Dus bo por bo ta sinta na bo mesa bo por expect un gewoon hende yega esaki bo a cuminsa haci magia cu bo. Mi ta bay tin hende ta cana riba e ta bay. E ta algo Show, diferente. Sea, sea, Nice, sea, Tyson. Petje af, papa, di Sea. berdad. Y nos hopi orguyoso cu nos hendenan ta boli atrobe wak. Nos, nos hendenan, nos por trece paz na mundo, nos por trece hendenan cu ta papia cu otro uni pa asina aki duna bon presentacion. Mi kier agradece mi bay full mi team cu ta tras di mi, atrobe bo son bo haci tur cos, pero mi ta agradeci full e team cu ta para mi tras, cu ta push mi tur dia cu mi manda lanta cada bes un problema, no worry ta bo ta resolve, keda focus na loke bo ta haci, keda positivo, anto sigur sigur e pueblo di Aruba completo, Telearuba tambe danki pa e espacio, anto shete di october. Boso ta bai kòrda mi. Historia. Ami ta bai tei, mi sa ku bo ta hasi. Ami ta bai kana sùit, nòrt, paden, patras, tur kaminda mi ta bai tei. Bo ta bai tin un all access badge. Danki Tyson i sukses. Dia shete di òktober, hinke awor aki, kore message bo gruponan di amistatnan, bo sa, e pareha di bo e na e kasá, bo ta asta hinka suegra den dje, si suegra bin hari un poko, su kara ta poko será, anto bo ta bai e ora pasobra no tin muchu karchi mas, djis kere mi palabra ku promé ku e dia aki mi no ta kere bo ta haya karchi at all mas, ke men bai buska di bo awor aki. Danki Tyson biaha mas, i atrobe nos ta orguyoso di nos hendenan, nos talentonan riba tur tereno. Aki rato nos ta bèk. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Llegando asina aki na e parti final di otro edicion di nos Mainta. Xiomara, un great programa atrobe, nos a siña hopi atrobe. Nos ta tin conversacion cu Angel y tambe Omaira Britten pa cu e pelicula cu nos ta keda recomenda bosnan bay ban aporta, ban yuda nos nos hendenan local. Y Tyson, el a bin pa por la goma aki. Bo wak cuanto comediantenan hopi famoso, popular di Aruba, Boneiru, Corsou ta hunto, esaki ta algo cu no por perde. Bo ta sali stress free. Garantisa. Papiando di comedia, mi kier a yama un palabra di pabien y danki tambe na e comedia cu nos a caba di wak awor aki, di Amiganan pa Semper. Sí, Farita, Nos tin cu bay wak, nos tremendo hay un chance di produccion. invita Farita bin un rato bin conta. Pero pecha af di berdad, Fantastico. sala yen yen tur e Dos anochi. presentacion nan a bay hopi bon y atrobe ta hende cu nunca actua actua, pero pecha af. Fantastico, cada un a haci un bon trabou. Bueno, cu esaki nos ta dispidi di bosnan, tabata un placer atrobe. Danki pa e comentarionan y nos ta topa den e siguiente programa cu Poder di Dios. Bye Feliz bye. dia.